Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит кэртин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Аламай күн сыламынан Саха сирэ. Сааскы тыаллаах күн күлүмэ сүрэҕи үөртүн, сибиэһэй салгына туругу тупсардын. Үтүө мааны һааска сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбитигэр итии истин эҕэрдэбитин тириэрдэбит уонна Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар саҥа күн биэриини быһа эпииргэ саҕалыыбыт. Үтүөкэннээх, чаҕылыҥнас күннээх сарсыарда эһини кытта бииргэ буола кэллибит. Ыытааччылар Ньурган Александрова уонна Аскалон Сэмэнэп. Бука барыгытыгар аттааччы настроениены баҕарабыт. Бүгүҥҥү күҥҥүт таһаарыылаах уонна ситиһиилээх буоллун. Бүгүн муус устар 23 күнэ орто күн Сэргэх сэргэх сэрэдэ күнэ буолар. Аха, уонна буоллаҕына бүгүн ото хас биирдии күн суолталаах уонна биһиги үтүө сонуммутун уонна бу биир идэлээхтэрбит корреспонденнарбыт бэлэмнээбит сюжеттэрин илдьэ кэлэммит олус үчүгэйдик эһиэхэ сотору кэминэн сырдатан саҕалыахпыт. Онон бэрт сэргэх биэриини биһигини кытта бииргэ көрсүҥ. Бу түгэҥҥэ Сахабыт сиригэр халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 2 итиэннэ 8 градус тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 3-5 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 2 градус тымныы 1 градус сылаас, күнүскү бириэмэҕэ 4-7 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Соҕуруу улуустарга сарсыардааҥы туругунан 6 итиэннэ 13 градус тымныы этэ, күнүһүн 2 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү сүнньүнэн 2-5 градус тымныы, күнүһүн 1-3 градус сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан 1 градус тымныы, күнүһүн 4-5 градус сылаас, Арҕаа улуустарга 3-6 градус тымныы, күнүһүн сорох сиринэн 2 градус тымныы, күнүһүн өссө сорох сирдэринэн 1 градус сылаас буолуоҕа. Халмандир улуустарыгар 311 градус тымныы, күнүһүн 1 градус тымныы итиэннэ 7 градус сылаас, Дьааҥыга 3 градус тымныы сорох сиринэн нуул, күнүһүн 2-10 градус сылаас буолуоҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 9-13 градус тымныы, күнүһүн 1-10 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 758 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата соҕурууттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Киин куоракка күнүскү бириэмэҕэ 4-5 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сылыктыыллар. Өссө биир үтүө күнү күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриитин кытта биһигини кытта күҥҥүтүн саҕалаан диэммит ыҥырабыт уонна бу чааска сарсыардааҥы республика сонуннарын эһиэхэ анаан таһаарабыт. Эфиргэ сарсыардааҥҥы оннору көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Босуобуйа төлөбүрүн ыам ыйын бырааһынньыктарыттан саҕартыахтара. Ол курдук, ыам ыйын үһүс күнүгэр төлөнүөхтээх төлөбүр муус устар отутус күнүгэр төлөнүө. Бу уоһэтэлигэр диэри хаастаах, балтараатыгар диэри оҕону көрөн олорор үлэлээбэт дьоҥҥо сыһыаннаах. Аныгыскы төлөбүр бэс ыйын үһүс күнүгэр түһүө. Онто эрэгийиэннээҕи ый онус чыһылатыгар түһэр төлөбүр эрдэ ыам ыйын сэттэ күнүгэр төлөнүө. Санатар буоллахха, аныгыс нэдиэлэҕэ Саха сирин олохтоохторун 5 күннээх өрөбүллэр күүтэллэр. Саха сиригэр сыл саҕаланыаҕыттан 13 мөлүйүөн тонна таас чох хостоммут. Сыл бастакы кыбаарталыгар номнуо таас чох хостооһун 20 бырыһыанынан үрдээн 8 мөлүйүөн тоннаҕа тэҥнэспит. Бастыҥ чоҕу хостуур тэрилтэлэринэн Нерюнгри оройуонун Элга, Колмар уонна Якут уголь компаниялара ааттаннылар. Санатар буоллахха, 2024 сылга Саха сирэ чоҕу хостооһуҥҥа Дойду үрдүнэн иккис миэстэҕэ, онтон Уһук Илиҥҥэ бастакы күөҥҥэ тахсыбыта. Онтон 2025 сылга Саха сирэ 5,2 миллион тонна таас чоҕу хостоон, саҥа рекорду олохтууру былаанныыр. Агротехнологическай университет теплицаларыгар сааскы түбүк үгэнэ. Араас суорт оҕуруот аһын уонна сибэккилэри агрономия уонна химия кафедратын преподавателлэрэ устудьуоннара көрөллөр. Олунньу ыйга бастаан үөрэнэр корпус анал хосторугар биэрэс, томат, сүбүөкүлэ иһилистэрин таттарбыттара, отонноох яблоняны, ону тэҥэ сибэккилэри олордубуттара. Барыта 20 тыһыынча сибэккини үүннэриэхтээхтэр, быйыл саас халлаан сылыйан биэрбэккэ теплицаларга хойут көһөрдүлэр. Ол да буоллар оҕуруот аһа уонна сибэккилэр хойуутук тахсан эрэллэр. Маҥнай оттон ыһар буоллахпытчы, ыһан бараммыт бастакы сэбирдэхтэрэ тахсыбытын кэнниттэн туспа иһиттэргэ олордобут. Уонна онтон уутун кутабыт, уоҕурдабыт. Итии күннэргэ күн аайы кутабыт. Онтон маннык курдук күннэргэ ууну куппаппыт. Тааттаҕа үөрэх салалтата Улуу Кыайыы уһун сылынан фронтовик учууталлар үтүө ааттарын үйэтитэр, үлэлэрин-хамнастарын биир дэлээхтэригэр билиһиннэрэр туһуттан Кыайыы көтөллөөх буойун учууталлар көмүс уруоктара бырайыагы саҕалаатылар. Бырайыак бастакы уруоктарын фронтовик учууталлар төрөппүт кыргыттара эмиэ учуутал идэлээх Галина Арылахова уонна Валерия Дедюкина ыыттылар. Оччотооҕу кэмҥэ кэнчээри ыччат үөрэхтээх, чиҥ билиилээх буоларын туһугар ис сүрэхтэриттэн кыһаллан, үлэлээбиттэрин туоһулуур элбэх матырыйаалы түмэн аҕалбыттар. Нуучча тылын учуутала Егор Иванович Васильев уонна саха тылын учуутала Василий Захарович Мандаров оҕолоро сиэннэрэ стипендия олохтоон бастыҥ үлэлээх учууталларга үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Санаа бөҕөтө киирдэ, холобура эттилэр туох диэн. Бу материаллар, бу биһиги буойун учууталларбыт суруйан хаалларбыт бэйэлэрин материаллара билигин даҕаны кэнчээри ыччаты иитэргэ туһаайыллыахтарын сөп эбит, үрдээх сыаналаахтар эбит. Ону аныгы үйэ быһыытынан оцифровкалаан, хас биирдиилэрин үлэлэрин оннук оцифровкалаан, бу учуутал күнүгэр дылы бу цикллары ыытан, туох эрэ методическай сборник дуу, хомуурунньук дуу, эбэтэр виртуальнай туох эрэ портал дуу оҥоруохха диэн этии киирдэ. Бу чааска тахсыахтаах онуммут тинник аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, Таатта улууһугар сүрдээх үчүгэй тэрээһин буолан ааста, ол сонуну кытта үллэстэбит. Ытык Күөл хартыына галереятыгар айылҕаана эбэлэр ийэлэр түмсүүлэрин иистэнньэҥнэрэ, тарбаҕар талааннаахтара Татьяна Дмитриевна Иванова уонна Мария Ивановна Чарина Сөҕүрүйбэт талаан сааһы билиммэт быыстапкалара аһылынна. Айылҕа барахсан саҥарар саҥаҕа уран тылы уһанар, иистэнэр дьоҕуру аныыр дьикти күүстээх. Бу дьикти иэйиинэн куустарбыт дьон үгэс өлбөтүн туһугар кэм саҥа ньыматын үөрэтэн тарҕатар, оҥорор аналлаахтар. Маныаха бу тэриллибит быыстапка туоһу буолан, дьон көрүүтүгэр ананан тэрилиннэ. Уран тарбахтаах биир дойдулаахтарбытын улуус баһылыгын эбээһинэһин толорооччу Руслан Захаров эҕэрдэ суругун улуустааҕы дьахталлар сэбиэттэрин бэрэссэдээтэлэ Варвара Будикина, улуустааҕы норуот айымньытын дьиэтин дириэктэрин солбуйааччы Марианна Степанова, үөрэх салаатын исписэлииһэ Мира Луковцева, нэһилиэк дьаһалтатын исписэлииһэ Туяра Куприянова, улуустааҕы бэтэрээннэр сэбиэттэрин бэрэссэдээтэлэ Маргарита Попова, нэһилиэк бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Мария Бондарева уонна да атыттар эҕэрдэлээтилэр. Быыстапканы ырыанан айылҕаттан кэрэ куоластаах Варвара Гладкина киэргэттэ. Варвара Ивановна Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятын биэһэннэриттэн үөһэ саастаахтар ырыа толорооччуларын куонкуруһугар кыттан, бүтүн Саха сирин дьонун үөрдэн турар. Бүгүҥҥү өбүгэ ииһин түһүлгэтин иистэнньэҥнэр айар аартыктарын көрдөрөр быыстапка айымньылаах үлэни көрдөрөргө уонна дойду үрдүнэн кыайыы аҕыһуон сылыгар ананна. Иэйии куттаах Татьяна Дмитриевнаҕа, Мария Ивановнаҕа кырдьыга бэриммэккэ, ыарыыга ылларбакка, айар үлэҕит абылаҥар кустаран өссө да уһун үйэлэнин, инникитин да өбүгэ үгэһин үйэтитэ, тарҕата турун диэн баҕа санаабыт бастыҥын аныыбыт. Дьэ бу курдук сүрдээх үчүгэй тэрээһиннэр биһиги улуустарбытыгар буолаллара сүрдээх кэрэхсэбиллээх. Сандал саас Сахабыт сиригэр Дьокуускай куоракка төһө даҕаны сааскы ылааҥы күннэри кэтэспиппит үрдүнэн бу күннэргэ ардах бөҕөтө түстэ. Былыт да былыт, олох эппиккэ дылы киһи утуйа-утуйа сытыан баҕарар. Холобура, инник күннэргэ эн бэйэҕин хайдах иһиллэнэҕин хайдах буолар эбиккин биллэн турар киһи бу хас күн аайы элбэхтик утуйуохтаах сөп бу толору утуйуохтаах уутун ханыахтаах диэн уонна биллэн турар үчүгэй аһылыгы аһыахтаах витаминнээх аһылыгы аһаатахпытына биһиги доруобуйабыт тупсар уонна тинник авитаминозка бэриммэт эбиппит онон бу оннук гымматахпытына онон бу чааска күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ нутрициолог Тугу сүбэлиир эбитий? Ону көрүөҕүҥ, истиэҕиҥ уонна бэйэбитигэр үчүгэй сүбэни ылан ону күннээҕи олохпутугар туһаныахха диэммит ыҥырабыт. Эһини кытта эмиэ нутрициолог Алиса Мартынова буолабын. Бүгүн эһиэхэ сааскы авитаминоз туһунан кэпсиэҕим. Сааскы авитаминоз. Сааскы авитаминоз тоҕо үөскүүрүй? Биһиги кыһыны быһа сыыһатык аһааммыт, бу боростуой углевод бөҕө иһиэммит, макарон, рис, мучной аһылыгы иһиэммит, биһиги бу хаас дьылга авитаминозка түһэбит, баттаххыт түһэр буоллаҕына, эккит хатар буоллаҕына, сарсыарда тураргытыгар сэниэҕит суох, эбэтэр күнү быһа сэниэҕит эмиэ суох буоллаҕына, тыҥыраххыт алдьанар буоллаҕына, ол аата ханнык эрэ битэмииҥҥит түспүт диэн. Бастакытынан, бу сарсыардааҥы, күнүскү уонна киэһэҥҥи аһылыккыт полноценнай, үрдүк иҥэмтэлээх буолуохтаах. Ол эрэн белок, жиры, углеводы барыта баар буолуохтаах. Иккис ньымата диэн биһиги аспытыгар суперфуды диэн эбэбит. Суперфуды диэн тугуй? Айылҕа чочутан оҥоһуллубут аһылыктара. Холобур, бэйэбит дойдубутугар Кэппэндээйи тууһа. Бу кэппэндээйи тууһугар отуттан тахса минерал баар. Бу тууһу аскытыгар эптэххитинэ, ол аата аскыт отуттан тахха минераллаах буолар. Бу отоннору ылан көрүөххэ, бу дөлөһөөҥҥө элбэх баай витамин С-лаах. Моонньоҕон буоллун, хаптаҕас буоллун, бу сугун, бу кинилэр кып-кэрэ курдук эрээрилэр үрдүк элбэх баай витаминнээх буолар. Холобур, бу маннык кунжут диэн аһылык баар. Кунжукка кальций, калий, железо, фолиевая кислота диэн курдук витаминнэр барыта бааллар. Бу маны аһылыктар эбиэххитин сөп. Холобур, өссө бу маннык аһылыктар бааллар. Агар-агар, спирулина. Бу аһылыктар барыта суперфудка кирсэллэр. Бу маны аскытыгар эптэххитинэ, эһиги аскыт витаминнээх уонна минераллаах буолар. Биһиги региоммут 9 ый кыһыннаах буолар. Ол аата биһигиэхэ күммүт аҕыйахтык көрөр. Витамин D-ны биһиги күнтэн ылыахтаахпыт, күн сардаҥыттан. Инньэ туран, биһи хайдах астан ылыахпытын сөбүй? Бу маннык балык баар, селедка, сельдь. Бу киниэхэ наһаа элбэх витамин D баар. Иккиһинэн, треска диэн балык быарыгар эмиэ элбэх баай витамин баар. Куурусса желтуга, сүөгэй, сиир арыы бу маннык аһылыктар витамин D элбэх баҕайы бар. Инньэ гынан туран, бу маннык аһылыккытын рациоҥҥа эбин, оччоҕуна доруобай уонна дьоллоох буолуоххут. Күндү көрөөччүлэр, чөл туруктаах, чэгиэн, доруобай буолуҥ! Хотой, сахалыы төрүт таҥаһы уонна симэҕи саҥалыы тыыныы, эһи ханаан халадаай ырбаахы, хон хэличиктэр уонна бэйэ оҥоһуу киэргэлэ симэҕэ, ону тэҥэ эһиги көрүүгүтүнэн тигэн таҥан биэрэбит. Хотой! Николай Савич Колесов, кадровай булчут, социалистическай үлэ дьоруойа, Саха СССР үтүөлээх булчута. Николай Савич Усуйаана оройуонун Тумат нэһилиэгэр 1912 сыллаахха тохсунньу биэс күнүгэр булчут дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Түөрт кылаастаах оскуоланы бүтэрэн баран, аҕатын туйаҕын хатаран, Усуйаана оройуонугар Ленин аатынан колхозка булчутунан үлэлээн саҕалаабыта. Күндү түүлээҕи, тайаҕы бултаһара уонна балыктыыра. Сирин-уотун үчүгэйдик билэр буолан, туундараҕа уонна Лаптевтар муораларын кытыытыгар бастыҥ булчут аатын сүкпүтэ. Бултаабыт-алтаабыт 37 сылын тухары үгүс күндү түүлээҕи туттаран, былааны сылын аайы 200% толороро. Күүрээннээх үлэтин туоһута, кини СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1957 сыл алтынньы биир күнүнээҕи ыйааҕынан социалистическай үлэ дьоруойун аатын ылыыта Ленин уордьанынан уонна сиэрпэ өтүйэ кыһыл көмүс сулус мэдээлинэн наҕараадаламмыта буолар. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бу курдук Аҕа дойду улуу сэриитигэр хорсуннук ийэ сирдэрин көмүскээбит дьоммут, сэргэбит ытык ааттарын өрүү өрө тута сылдьыаххайыҥ уонна кэлэн иһэр улуу бырааһынньыгынан түгэнинэн туһанан бука барыгытыгар эҕэрдэ маанытын аныыбыт. Биһиги быһа эпииргэ үлэлиирбитин санатабыт, куйаар ситимҥэ баар нүөмэрдээхпит, онно эһиги бэйэҕит баҕа санааларгытын, эҕэрдэлэргитин, илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп. Бириэмэ быс буллахпытына, ааҕан иһитинэрэргэ бэлэммит. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, тыа сирэ инники биһикпит уонна кэскилбит буолар. Маныаха хороҕор муостааҕы дэлэтэр, сыспай сиэллээҕи үксэтэр Мындааба олохтооҕо Иннокентий Горохов сэлиэнньэҕэ тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар биир бастыҥ киһи буолар. Бу туһунан биһиги устар бөлөхпүт сырдатыаҕа. Иннокентий Михайлович Горохов Мындааба сэлиэнньэтин биир күндү күтүөтэ буолар. Күн бүгүн кини түөрт оҕо амарах аҕата уонна сүөһүнү даҕаны, сылгыны даҕаны бэрт үчүгэйдик иитэр дьоһун мааны ыалы иилээн-саҕалаан, баһылыктаан олорор. Дьэ, Иннокентий Михайлович, кэпсэтиибитин саҕалыахха үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, хаһаайыстыбаҥ туһунан кэпсээ эрэ. Төһө элбэх хороҕор муостааххыный, сыспай сиэллээххиний? Быйыл кыһын онто сүүрбэ биири кыстаттым. Атаак төрүүр 14 ынахтаахпын. Билигин 11 төрөөтө. Бэйэм 2014 сылтан дьарыктанабын сүөһү иитиитинэн. Онно бу быйыл эдэр сылгылары ыламмын ииттим убаһалары. Уонна биир улахан үөрдээхпин сыһыыга сылдьар. Эн өссө табаны ииттэһэ дьуута эбиккин дии. Ити туһунан кэпсээ эрэ. Табаны онтон биир уучаҕа уонна улахан сүлүөт буолбута куоракка. Табаһыттар кэлэннэр онно тахсаммын дойдум дьонуттан тиийэммин биир табаны аҕаламмын манна Уус Алдан дьонугар көрдөрүөххэ диэммин аҕалан кэлэммин манна иитэ сылдьыбытым. Онтугам хыл курдук туруоран баран онтон табыллыбакка өлөрбүтүм. Кыстык этэҥҥэ ааста. Кыстык иһин этэҥҥэ ааста. Оппут маспыт иһин тиийдэ. Тиийиэх курдук буолла. Оттуур ходуһаларга чугастар да мантан? Миэхэ бэбэр диэн оттуур ходуһам диэн суох. Оттуур ходуһа суох сылдьабын. Дьон киэнин оттуун дьон сирдэрин. А так ол дьон сирэ оттоммукка турбут сирдэрин көрдөөн дуоҕалаах оннук маннык сирдэри буламмын оттуубун. Бэйэҥ тоҕо сириҥ суоҕуй сир тиийбэт да? Аа, онто барыта хаһаайыннаах туохтаах диэннэр арендаҕа миэхэ сир биэрбэттэр. Көрдөөн көрдүм, хас да сыл көрдөөтүм даҕаны ол кыаллыбат вопрос баала. Билигин даҕаны көрдүү дьон баҕар кыаллыа диэммин. Хас тоннаннан кыстыылларый? Ото биончайын болар оолу. Биир төбөнү кыстаттым уонна бу сылгыларым аһыыллар. Бионтан тахса тонна явно буолар. Эдэр Дьон ханнык баҕар киһи маннык тыа хаһаайыстыбатыгар сыстан үлэлээбэт, сөбүлэс. Билигин бары киин куоракка талаһа сатыыллар, араас аныгы идэлэри баһылыыр санаалаахтар. Эн туох санааттан, туох сыаллаах-соруктаах бу эйгэҕэ киирдиҥ? Мин оттон оҕо эрдэхпиттэн сүөһүгэ сылгыны табалыы да сылдьыбытым. Оҕо эрдэхпиттэн ол сана сүөһүгэ хайаам сөбүлээн мин сыстабын. Бэйэм сылгыларым даҕаны, сүөһүлэрим даҕаны көрөммүн астынабын олору бэйэбэр бааллар. Ол иһин сүөһү ииттиэххэ диэммин манна ол 14 сыллаахха деді, 10 сыллаах ыламмын алта борооскун ыламмын ииппитим. Оннонтон аҕалааммын ииттибитим. Ата кыра эрдэхпинэ дьонум сүөһүлээхтэр этэ. Оны эмиэ тэҥҥэ көрсүһэр этим, оттоһор көрсүһэр этим. Үп өттүнэн төһө барыыстааҕый бу маннык тыа хаһаайыстыбанан дьарыктаныы? Үп өттүнэн үчүгэй таба туһаннахха барыстаах буолла. А так миэхэ холобура билигин аһыырбар иһирбэр оҕолорбун аһатарбар диэммин бу күүскэ хайааммын үлэлии олоробун. А так миэхэ ол барыыһа диэн били үүт туттардахпына иһин биирдэ барыыһырабын да үчүгэйдик. А так урукку дьылларга икки сыл Бастаан ИП-буола сылдьыбытым, үүт туттарбытым. Онтон ИП-буттан тахсан бараммын төбө хаччытыгар хаччы биэрбиттэр. Онно ылбытым икки сыл. Онтон билигин эмиэ хаттаан ИП буоламмын үүт туттаран эрэбин. Төһө өйүүллэрий бу тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир урбаанньыттары? Оттойу диэни иһин көрдүү сатаатым даҕаны пока миэхэ улахан көмө суох. Бэйэм бэйэбинэн сылдьабын маннык. А так манна бу кыра администрация Амосов Василий Иванович үлэлиир даҕаны киирэммин көмө көрдүү манна нэһилиэккэ диэн кыра туох иипыларга диэн көмө диэни биэрэ сылдьыбыттара. Онно 100 тыһыынча биэрбиттэр, онно эбии сүөһү ылыммытым. Онно ол кэнниттэн дьэ улахан манна улуустан улахан көмө диэни ыла иликпин. Быһаарылла илик кыһалҕалар үгүс буолуохтаахтар. Син биир үлэҥ да элбэх буолуохтаах, бу бачча улахан хаһаайыстыбаны соҕотоҕун тутарга уустуктар да бааллара буолуо. Туох баҕа санаалааххыный? Оттон баҕа санаам диэн миэнэ туох оттуур сир хайыыллара буолла, арендаҕа биэрэллэрэ буолла бу чугас эргин. Ол хайылыгы миин аттыгар ылыахпын баҕарабын. Онно ол техника ылыммыт киһи диэммин биир хинтээ трактордаахпын уонна үксэ илиибинэн оттуу барытын. Техника эбитэ буолла быдан түргэн буолуо этэ. Аа, техника эбитэ буолла быдан түргэн буолла. Уонна бэйэм үксүн бэйэм оҕото оттуум буолла. Уонна оҕолорум, уонна ол дьонум кэлэннэр көмөлөөллөр. Ол кылгас бириэмэ кэлэн көмөлөөн бараллар. Мин хайын устатын тоҕор оттуун илиибинэн буолан. Хаха. От хагдырыйан да хору диэбит. Кырдьык уһун унньуктаах үлэ буоллаҕай. Оҕолорун көмөлөһөллөр. А оҕолорум онтон сайылыкка тахсанна көмөлөһөллөр. Оҕолорум көмөлөһөр буолан улаатаннар. Оҕобой булла. Кэргэниҥ көмөтө эмиэ үгүс буолуохтаах. Аа, кэргэним эмиэ онтон көмөлөөн хайнаай онтон сайылыкпытыгар тахсабыт. Тахсаммыт онно үлэлиибит. Кэргэним дьоно, бэйэм дьонум, кэргэним бары тахсаммыт онно үлэлиибит. Билигин күөх экран нөҥүө Саха сирэ барыта көрөн олорор эйигин уонна эн дьонуҥ, аймахтарыҥ даҕаны көрөн үөрбүт буолуохтаахтар. Дьэ, Сахабыт сирин олохтоохторугар уонна чуолаан ыччакка туох диэн баҕа санааҕын этиэҥ этэй? Онтон ыччаттарга туох диэн баҕанаам диэн туох. Тыа иһигэр олохсуйун сүөһүнү һылгын иитин хаха дьоно биир сүөһүттэн һылгыттан халҕанан олорбуппут. Ол иһин олох санааҕытын уураҥҥыт тостубаккаҕыт онно күүскүтүн уоххутун бары һылгыга сүөһүгэ иитиэххэ наада. Иһин биир куорат тики талаан туһата курдук анаабар. Иннокентий Михайлович, улахан махтал буолуохтун. Сүрдээх үөрдүм, астынным уонна маннык курдук туруу үлэһит ыччаттардаах, дьонноох-сэргэлээх буоллахпытына, биһиги тыабыт хаһаайыстыбата өссө даҕаны инникилээх буолуоҕа, мин көрдөхпүнэ. Онон өссө элбэх дьон бу эйгэҕэ ылсара буоллар диэн биһиги ис сүрэхтэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Оччотугар инникибит биһиэнэ арылхай буолуо этэ. Уус Алдан улууһуттан, Мындаабаттан эһиэхэ анаан холбоннум корреспондент Аскалон Сэмэнэп, оператор Сергей Софронов. Онон тыа сирэ төрүт биһикпит инники кэскилбит буоларын туоһулуур бу тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар Мындааба сэлиэнньэтин олохтооҕо Иннокентий Горохов туһунан олус үчүгэй дьарыктааҕын туһунан биһиги бүгүн сарсыарда биллибит. Онно мин биирдэлээҕим ити Аскалон онно командировкаҕа бара сылдьан бэлэмнээбит материалын бүгүн сарсыарда эһиэхэ анаан сырдаттыбыт. Онтон дьэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компанията бу оҕолорго анаан саҥа ойуулуктары сүрэхтиир, таһаарар уонна тылбаастыыр. Маныаха бу күннэргэ бу сахалыы ойуулугу көрөр оҕолор ийэлэрин кытта студия, анимация уонна дубляж студията көрүстэ. Ону билигин биһиги биирдэлээхпит Николай Сүөдэрэ бэлэмнээбит материалыттан сиһилии көрүөхпүт, истиэхпит. Маныаха салгыы көрүөххэ. Социальнай ситимнэргэ саха тыла сайда чэчирии турарын туһугар бэйэлэрин кылааттарын киллэрсэр блогер ийэлэр ойуулук редакциятын үлэһиттэрин кытта көрүстүлэр. Эн-мин дэһэн атах тэпсэн олорон кэпсэтэн үлэ-хамнас хайдах быһыылаах ыытыллан, ойуулук таҥыллан оҕоҕо тиийэрин билистилэр. Элбэх оҕолоох эдэр ийэ Альбина Матаннанова ойуулук кыра киһи өйө-санаата сайдарыгар сүҥкэн оруоллааҕын бэлиэтиир. Онтон кыра кыыс саамай сөбүлүүр персонажа Мичийэ. Тоокуну кытта бииргэ хайыыргар, оонньуургар. Онтон кыра уол пока үчүгэйдик өйдөөбөт, но астынар аҕай. Бу маннык сахалыы тыллаах ойуулук иэн сайдарыгар киһи астынар аҕай, маннык сайдан иһэриттэн уонна социальнай сетьтэргэ ситимҥэ эгин киһи тарҕатар гына саҥаны билээри, хайдах ис-иһиттэн оҥоһулларын билээри, истээри, көрөөрү. Бэйэ оҥоһуу таһынан нууччалыы анимацияны тылбаастааһын үлэтэ эмиэ ыытыллар. Эрэдээктэрдэр уһуйааннары, оскуолалары кытта ыкса үлэлэһэн, оҕолор Арассыыйа ханнык ойуулуктарын сэҥээрэн көрөллөрүгэр олоҕуран сүүмэрдээһин ыытыллар. Хас биирдии эрэдээктэр ийэ тыл төрүт сокуоннарыгар олоҕуран, оҕоҕо тиийимтиэ буоларын курдук уустугурдубакка тылбаастыырга дьулуһар. Бу биһи Сахабыт сиригэр сахалыы ойуулуктары оҥорор буолбуттара олус астык. Оҕону сахалыы эйгэҕэ үөрэтэргэ олус туһалаах дии саныыбын мин. Бэйэм түөрт оҕолоох ийэ буоларым быһыытынан оҕолорбор бу сахалыы ойуулуктары көрдөрөбүн. Олус сэргээн көрөллөр. Оннуттан төрөппүттэргэ, ийэлэргэ этиэм этэ, сахалыы ойуулуктары оҕолоргутугар көрдөрүн. Ойуулугу кырачааннар сөбүлээн көрөр дьоруойдарын саҥардыыга биллэр артыыстары оҕолору кытта үлэлэһэллэр. Бастакынан кастинг тэриллэр, режиссер артыыс тембрын истэн үөрэтэн ордук барсар куолаһы талар. Ол кэнниттэн артыыстан эмоцияны толору тиэрдэргэр туох баар сүргэтин ууран туран кыһаллара ирдэнэр. Бу үс сыл тухары үлэлээбиппит тухары биһиги көрөөччүлэрбит, ол аата нууччалыы этэр эбит просмотрбут күнтэн күн улаата турар, биһи онтон ол сүөрэбит. Холобура, бүгүҥҥү туругунан сүрбэ түөрт мөлүйүөн көрөөччү көрбүт Саха Kids балаһакканы. Онтон Чохоон ханаалга, Чохоон интернет-ханаалга биһигини түөрт миллионтан тахса көрөөччү көрбүт. Бу сыллар устата оҕоҕо төрөөбүт төрүт тылга интэриэһи иҥэрэргэ сахалыы саҥарар ойуулуктара күүс-көмө буолан кэллилэр. Былырыын бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр оҕо көмүскэлин күнүгэр биһиги дьэ кэтэһиилээх, күүтүүлээх бу НВК-быт оҕотун тоокуну төрүттээтибит. Учууталларга, уһуйааччыларга эппиэтинэһи сүктэрбэккэ хас биирдии төрөппүт оҕото сахалыы саҥарарыгар бэйэтэ кыһаллыахтааҕын өйдүөх эрэ тустаах. Мин буоллаҕына сахалыы блогу ыытабын. Ити блогпар сахалыы тылынан саҥарар быһа сахалыы ыннык саҥарыахха диэммин дьону угуйабын уонна оҕолорбун эмиэ олох сахалыы иитэ сатыыбын. Сахалыы тылынан саҥарыахтааххыт, нууччалыы тылынан саҥардылар да ыстыраап ылаллар иин диэн курдук ориһымыны билигин дьэ анаан-минээн билигин мультик көрдөрөргө сыллаах оруктаах дьабын. Төгүрүк сыл устата Тооку оҕо ханаала сахалыы ойуулуктары киэҥ арыҥаҕа таһаарар туһуттан кэккэ тэрээһиннэри ыытар. Күндү төрөппүттэр, оҕолоргутугар сырдыкка үтүөҕэ үөрэтэр сахалыы ойуулуктары Тооку ханаалга көрдөрүҥ. Үтүө ассарданан хассыр таҥоһуннары салгыыбын. Республика күнүгэр муус устар хүрбэһэтте күнүгэр Ил Дархан Айсен Николаевы кытта быһа линия ытыллыаҕа. Эпир алта чаастан саҕаланыаҕа. Билигин Ил Дархаҥҥа нэһилиэнньэттэн биир суукка иһигэр номнуо сүүсчэкэ боппуруос киирбит. Ол курдук дьон ордук суол-иис, транспорт, дьиэ-уот, хаарбах дьиэттэн көһөрүү, олох-дьаһах, энергетика боппуруостара долгуталлар эбит. Ордук элбэх боппуруос Дьокуускай, Алдан, Мирнэй, Нерюнгри, Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас, Сунтаар, Горнай, Томпо оройуоннарыттан киирбит. Быһа Пир Саха национальнай көрдөрөр компания Якутия-24, Россия-24 каналларга көстүөҕэ. Тэтим, Радио России, Виктория Саха, СТВ радиоларга иһиллиэҕэ. Ил Дархан социальнай ситимнэригэр көстүөҕэ. Халлаан сылыйан кыһын устата мунньуллубут бөх сыыс тахсан кэллэ, онуоха хас биирдии киһи уонна тэрилтэ субуотунньукка көхтөөхтүк кыттыһар. Кистэл буолбатах, сорох дьон улахан ыйааһыннаах малы-салы, эргэрбит техниканы суолга эбэтэр уулусса кытыытыгар бүөлүү уура мэһэйдэтэллэр. Онуоха бу күннэргэ Бүлүү улууһун баһылыга Сергей Винокуров дьаһалынан оройуон административнай хамыһыйата куорат дьаһалтатын эппиэттээх үлэһиттэрин кытары күннэтэ рейдэҕэ тахсан бэрэбиэркэлииллэр. Хас биирдии куорат олохтооҕо бэйэбит олорор дьиэбит тэлгэһэбит таһыгар, ол эбэтэр уулуссаҕа бөҕү тутуу матырыйаалларын, массыыналары, прицептары уонна да атын алдьаммыт техникалары уурарбыт көҥүллэммэт. Сыл ахсын онтон бу кыстык хаарбыт ууллан биһиги дьоммут онтон маннык рейдэлэр олохтононнор дьоммут хомунар буоллубут. Ол иһиттэн онтон куораппыт өрүү ыраас, сырдык. Дойду үрдүнэн ыытыллыбыт үлэ дьаарбаҥкатыгар Сунтаар улууһа көхтөөхтүк кытынна. Үлэтэ дьарыга суох дьоҥҥо условия тэрийэн олохтоох Сунтаар энергопромышленнай тэрилтэ суол хаһаайыстыбатыгар, атыы-эргиэн тэрилтэлэригэр, Росгвардияҕа улуус иһигэр барыта сүүсчэ аһаҕас вакансия турда. Манна оскуола оҕолоро, устудьуоннар эмиэ үлэ көрдөстүлэр. Тэрилтэлэр бэрэстэбиитэллэрэ ханнык үлэ миэстэтэ баарын кэлбит дьоҥҥо сиһилии билиһиннэрдилэр, бэйэлэригэр сөптөөх дьону бэлиэтэнэн салгыы үлэҕэ ыларга үлэлэһиэхтэрэ. Маны тэҥэ Сунтаардааҕы дьарыктаах буолуу киинэ араас бырайыактары ылсан оскуола оҕолоругар профориентационнай үлэни эмиэ ыыталлар. Оскуола үрдүкү кылаастарын оҕолоругар профориентационнай туурдары ыыттыбыт Татьяна Сунтаар Элит тэрилтэлэригэр. Манна сылдьан оҕолор производство уонна промышленность өттүгэр ханнык идэлэр баалларын кытта билсистилэр. Бу инники өттүгэр оҕолорго үлэ миэстэтин, үлэ булууга хайдах үлэни булааһыҥҥа бу олук буолуо дии саныыбыт. Улуу Кыайыы күнүнэн Саха сирин олохтоохторо босхо открыткалары Почта России тэрилтэ нөҥүө ыытыахтарын сөп. Ол курдук электронно оҥоһуллубут эҕэрдэ открыткалары почта үлэһиттэрэ кумааҕыга түһэрэн аадырыстаахха тиэрдиэхтэрэ. Билигин Почта России сайтыгар Улуу Кыайыы 10 сылыгар аналлаах открыткалары таһаардылар. Мантан биири босхо ыытыахха сөп. Өҥөннөн туһанарга Почта России сайтыгар эбэтэр мобильнай сыһыарыытыгар регистрацияланан баран промокод ыытыахха наада. Эҕэрдэ открыткалары Арассыыйа эрэ иһинэн буолбакка, тас дойдуларга эмиэ тиэрдиэхтэрэ. Сарсыардааҥҥы хонууммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун! Өскөтүн эһиги бас билиигитигэр баар хамсаабат баайгыт-дуолгут туһугар долгуйар буоллаххытына, Эһиги тус бэйэҕит эбэтэр сокуоннай бэрэстэбиитэлгит кыттыгаһа суох ол эбийиэктэри бас билиини көһөрүү, быһыы, тохтотуу регистрацията буолбатын туһунан сайабылыанньа толоруоххутун сөп. Дьэ бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Мин докумуоннарым киини исписэлииһэ Ньургустаана Павловна Архипова сарсыардааҥҥы ыалдьыппыт. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр. Дьиэ, от, сир, квартира уопсайынан хамсаабат баай сведениялара Росреестр федеральнай базатыгар бааллар. Кылгастыы база ЕГРН. Ол базаҕа бас билээччи отметка киллэриэн син, кинитэ суох бас билии бигэргэниитин ылыллыбат гына. Онтон дьэ бу хамсаабат баайы-дуолу бас билэр киһитэ суох быраап судаарыстыбаннай регистрациятын били оҥоруу сатамматын туһунан киллэһиккэ суруттарыыга ким ылсыан сөбүй? Бу өҥөнү ханнык баар киһи ылсыан сөп, бэйэтин баҕарбатынан. МФЦ нөҥүө кэлэн сайабылыанньа туттарар. Ол эбэтэр электронно госуслуганнан. Онтон тэрилтэлэр электроннара Росреестр сайтыгар туттараллар. Ато ханнык түгэннэргэ бу маннык буолуон сөбүй? Дьиҥинэн билигин бас билээччи көҥүлэ суох син биир ханнык даҕаны дьиэ, сир, уот регистрацията ааспат. Аны туран бүгүҥҥү күҥҥэ билэрбит курдук мошенники не дремлют. Ол иһин дьоннор уоскуйалларын курдук МФЦ-га кэлэн сайабылыанньа туттардынар диэн биллэрэбит. Наһаа кутталлаах уопсайынан кырдьык били эн ааккыттан тиийэннэр туох эрэ докумуоннары толорон кэбиһиэхтэрин сөп уонна бүтэһигэр туга да хаалыаххын сөп дии. Оннук курдук. Ол иһин гынан баран бу обязательная процедура буолбатах, киһи баҕарбытынан суруйар. Онтон дьэ сайабылыанньаны толорорго, суруйарга ханнык докумуоннар наадаларый? МФЦ нөҥүө кэллэххитинэ булгуччу паспорт оригиналын дьэ кэлэҕит. Хас биир хамсаабыт баайгыт долгутугар тус-туспа заявление суруйаҕыт. Ол дьиэҕэ сиргэ кадастровай номердары наада. Кадастровай номеры специалиһи кытары госуслугаҕа көрүөххэ син или дьиэ докумуонугар илдьэ кэллэххитинэ. Онтон дьиэҕитигэр хас да бас билээччилээх буоллаххытына сайабылыанньаны бары туттараллар. Тус-туспа да кэлиэхтэрин син. Бириэмэнэн күнүнэн-дьылынан болдьохтоохту тоҕо этэхэ били дьон чэ кэлин кыныахпыт, уоппускам кэмигэр кыныым иҥин диэн былаанныан сөп. Хаһан баар туттарыахтарын син. Оҥоһуга сэттэ күн буолар. Ол иһин туоҕа суох Хааччаҕа суох Оннук курдук. Оттон бу дьэ маннык сайабылыанньаны киллэрэн баран, ону хаһан ылыахха сөбүй? Оннук сурук киллэрбит буоллаххытына, эмиэ мин докумуоннарга кэлэн сайабылыанньа туттараҕыт. Бас билэр киһитэ суох быраап судаарственнай регистрациятын ааспытын курдук бэлиэтиини устарга. Эмиэ ол же докуменнары аҕала кэлэҕит, оҥоһуга сэттэ күн буолар. Оннуттан билигин холобура көрөөччүлэрбит хитэри өйдөөбөккө хаалбыт буоллахтарына эһиэхэ бу мин докумуоннарым кииҥҥэ тиийэн консультация ылыахтарын сөп дуу? Эбэһээт консультация хаһан баар кэлэн ылыахтарын син барытын кэпсээн биэрэбит. Онтон электронно хайдах ыытыахха сөбүй? Электронно ыытаары гыннаххытына госуслуганан туттараары гыннаххытына аны туран усиленный квалифицированный электронный подпись наада. Ол эбэтэр госключ диэн буолар. Ону эмиэ МФЦ-га оҥотторуохха син. Госключтаах буоллаххытына ханнык баҕар сиргэ дьиэҕэ бэйэҕит баҕаргытынан бас билиитэ суох регистрация ааспатын курдук сурук бэйэҕит киллэриэххитин син. Сүрдээх кэскиллээх дьыаланы киллэрбит эбиккит. Тоҕо диэтэххэ, кэнники этэн ааспытын курдук хомойуох иһин дьулаан быһыылар үксүүллэр бу аныгы кэмҥэ онотун сайдыы суолунан кинилэр эмиэ хомойуох иһин сайдан иһэллэр. Бэйэбитин көмүскэллээх буоларбытыгар, бэйэбитин харыстанарбытыгар, онотон дьоҥҥо-сэргэҕэ туох диэн баҕа санааны тиэрдиэҥ этэй? Онтон бэйэбитин харыстаныахха. Да, бэйэбитин харыстаныахха. Онотон кыах баар буолаана мин докумуоннарым кииннэргэ кэлэҥҥит, бэйэҕит бу баҕа өттүнэн дуоһулаһан. баран сайылыанньаны ыытын диэн ыҥырабыт. Махтал буолуохсун бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьытаабыккар. Спасибо. Махтал сиилээх күнүн Ньургустана Павловна. Онтон дьэ биһиги саҥа күн биэриибит бу сэрии, уоттаах сэрии ортотунан диэн анал рубрикалаахпыт. Манна биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбытыгар эмиэ дьэ бу уоттаах сэриигэ кыттыбыт биир чулуу хорсун буойун туһунан сырдатыахпыт, кэпсиэхпит. Ол курдук Чурапчы улууһуттан төрүттээх Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕын Николай Николаевич Пудов туһунан Кини кыыһа биһиги биир идэлээхпит Анна Николаевна Пудова кэпсиэҕэ. Улуу сэрии уоттаах сыллара биһиги дьиэ кэргэни эмиэ тумнубатаҕа. Үс ини-бии Пудовтартан биэс уол Уйбаан, Киргиэлэй, Баһылай, Байбал уонна биһиги аҕабыт Ньукулаанньа Пудовтар Чурапчы улууһун Ачаар нэһилиэгиттэн 1942 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан барбыттара. Бу биэс бырааттыы Пудовтартан сэрии толоонугар икки убайдара геройдуу охтубуттара. Онтон кыайыы көтөллөөх дойдуларыгар эргиллибит үс бырааттыылартан биирдэстэрэ биһиги аҕабыт Ньукулай Ньукулаайабыс Пудов этэ. Кини Ильмень күөл сэриититтэн саҕалаан Берлиҥҥэ тиийэ хорсуннук сэриилэспит саха саллаата. Биһиги оҕо эрдэхпититтэн күн бүгүҥҥэ диэри олус кичэллээхтик уурулла сылдьар аҕабыт хара бартыбыала баар. Кини бойобуой суолун туһунан ол бартыбыал докумуоннара кэпсииллэринэн, биһиги аҕабыт 1943 сыл олунньуйга диэри 19 хайыһар биригээдэтигэр сэриилэспит. Онтон кэлин Ленинградскай, Калининскай уонна Бастакы Белорусскай фроннарга сылдьыбыт. Бартыбыалга хорсунун иһин, бойобуой үтүөлэрин иһин икки, Варшаваны босхолооһун иһин, Берлини ылыы иһин, 1941-45 сылларга Германияны кыайыы иһин, Кыайыы 20 сылыгар үбүлүөйдээх мэтээллэр, атын да махтал суруктар аҕабыт чахчы хорсуннук сэриилэспитин туоһулууллар. Боевому товарищу Пудову НН диэн Берлини ылыыга уһулуччу сатабылын иһин генерал-полковник Катуков, генерал-лейтенант Попель илии баттааһыннаах хайхал тыллардаах грамотаны өрүү чугастык тутара. Ону таһынан ити бартыбыалга өссө оччотооҕу саһарбыт хаартыскалар суулана сылдьаллар. Биир хаартыскаҕа уран оҥоһуктаах таас үрдүк атахтаах ваза аттыгар аҕабыт икки нуучча халлааттарыныын турар. Ийэ дойдутун иһин хорсуннук сэриилэспит биһи аҕабыт саха аллаата Николай Пудов мөссүөнэ итинник саһарбыт хаартыскаҕа үйэтитиллэн хаалбыт. Сэрии кэнниттэн аҕабыт төрөөбүт дойдутугар Дьаарыллатыгар 1946 сыл төннөн кэлбитэ уонна эйэлээх олоххо аны үлэ үөһүгэр түспүтэ. Кини сылгыга төрүкү да сыһыамах буолан сааһын тухары сылгыһытынан үлэлээбитэ. 1960 сыл сылгы төрүөҕүн 100% ситиһэн, Чурапчы оройуонун Бочуотун кинигэтигэр киирбитин туоһулуур сурук улуус түмэлигэр уурулла сытар. Онон буойун саллаат үлэҕэ даҕаны кыайыыны ситиспитэ. Аҕабыт барахсан уот сэрии күөнүгэр сылдьыбыт буолан сэрии ыар түгэнин кэпсиирин сөбүлээбэт этэ. Биһиги оҕолор интириэһиргээн аҕабытыттан Рейхстаг истиэнэтигэр илии баттаабытын туһунан ыйытан турардаахпыт. Онуоха кини онно тиийбит саллааттар бары илии баттыыр этибит диэн хоруйдаабыта. Рейхстаг эркинин репродукциятыгар билигин элбэхтик бэчээттэммит «Были и мы из Якутии» Донской диэн автографтар үөһээ өттүгэр Берлин, Пудов, 8-5-45 диэн араспаанньа чуолкайдык көстөр. Бу биһиги аҕабыт буолуон сөп дии саныыбыт. Ити суругу олус болҕойон, кичэйэн көрбүт түгэммит үгүс. Күннэр-дьыллар ааһан истэхтэрин аайы аҕабытынан киэн туттуубут өссө күүһүрэн иһэр. Төрөппүттэрбит Николай Николаевич уонна Матрена Хопроновна ыал буолан биэс оҕоҕо күн сирин көрдөрөн, кылгас үйэлэригэр биһиги хаһан да кинилэри умнубаппыт курдук үтүө өйдөбүлү хаалларбыттар эбит. Төрөппүттэрбит барахсаттар бу сирдээҕи олохторугар кылгас дьылҕаламмыттара хомолтолоох. Билигин төрөппүттэрбит ситэ олорботох олохторун оҕолоро сиэннэрэ салгыыр, кинилэр ааттарын үйэтитэр аналлаахпыт. Аҕай хыллааҕыта уоттаах сэриигэ хорсуннук эриилэспит аҕабыт сырдык аатыгар диэн төрөөбүт алааһын сөбүлээн сынньанар сыырыгар мэҥэ таас туруорбуппут. Чурапчы дьаһалтатын бэтэрээннэр эбиэттэрин быһаарыытынан улуус киинигэр киин сквергэ аҕабыт мөссүөнэ үйэтитиллибитэ. Бу курдук күндү киһибит Николай Николаевич Пудов аата норуоппут килбиэннээх историятыгар кыһыл көмүс букваларынан сурулла сылдьарыттан биһиги кини оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ киэн туттабыт. Биһиги аҕабыт курдук тыһыынчанан ахсааннаах саха ньургун буойуттарыгар сүгүрүйэбит. Кыайыы, кыайыы күнэ, улууттан улуу кыайыы күнэ, дьол-сору кыайбыт күнэ, сүрэх күүскэ тэппит күнэ, кыайыы күнэ, уруй күнэ! Мин хос эһэм сэрии ветерана, кыайыы саллаата. Өйдүүбүт, киэн туттабыт, сүгүрүйэбит! Өспөт тыыннаах полк аан дойдутааҕы акция быйыл эмиэ киэҥ далааһыннаахтык ыытыллыа. Өскөтүн маҥнайгы сылларыгар очнай форматынан ыытыллар эбит буоллаҕына, аҕыйах сылтан бэттэх сайдыы суолунан хас даҕаны форматы холбуу тутуоҕа. Ол эбэтэр өскөтүн Арассыыйа гражданина Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыттыбыт, эбэтэр тыылга үлэлээбит аймаҕын кэриэстиэн баҕарар буоллаҕына, куйаар ситиминэн кыттыыны эмиэ ылыан сөп. Сиһилии информацияны Өспөт тыыннаах полк официальнай сайтыгар булуохха сөп. Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх күнүгэр бука бары бииргэ буолуохха. Чэ, биһиги салгыы барабыт. Ол курдук баһаарынай итиэннэ быыһыыр көрдүүр сулууспа байыастарын икки ардыларыгар өрөспүүбүлүкэтээҕи чемпионат быйыл аан бастаан Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт эбит. Ол курдук күрэх олохтоох, олохтоох техникум баазатыгар тэриллэн икки түһүмэҕинэн барда. Киһи олоҕор куттал үөскүүр түгэнигэр аан бастаан көмөҕө быыһааччылар итиэннэ баһаарынай сулууспа байыастара кэлэллэр. Онуоха бу идэ эт-хаан, өй-санаа өттүнэн сылы эргиччи түүн-күнүс үрдүк бэлэмнээх буолууну эрэйэр. Оту биһикки 15 сылтан тэриллибиппит. Ону бу Ньурба, Бүлүү, Сунтаар, Үөһээ Бүлүү барыта этэ. Онтон билигин буоллаҕына Ньурбаҕа бэйэтэ туһунан этэрээт тэриллибитэ. Хонтаарга икки киһилээх эмиэ отряд баар. Ол иһин буолан билигин Бүлүү территориятын онно бу Үөһээ Бүлүү онно үлэлиибит. Оттон хас сыл аайы буоларын курдук иһин биир сүрдээх күчүмэҕэй балаһыанньалар бааллар. Ол курдук бу паводок да бириэмэтигэр, муус да туруутун кэмнэригэр сүрдээх үлэ бөҕө буолар. Профилактика да ыытабыт. Уонна оттон дьон ууга түһүүтэ эҥин иһин биир баар. Онно ол көрдөөһүннэр, иһин үрдээх бөҕө үлэлэр буолаллар. Уонна ойуурга мунааһыннар эмиэ бааллар этэ. Бэйэ тирээппитигэр уоммут Отрядтан служба спасения диэн көрдүүр быыһы служба куруук физически бэлэмнээх буолуохтаах, психологически, физически уотта бэлэмнээх буолуохтаахтар. Ол иһин бу маннык чемпионат, холобура тустуу чемпионат оҥоһуллубута үрдээх үчүгэй. Баһаарынай быыһааччы полиция онтон да атын барыта 11 идэҕэ уһуйар Үөһээ Бүлүүтээҕи орто үөрэх кыһата күн бүгүн 300 чэкэ устудьуоннаах. Техникум аҕыйах сыллааҕыта 4,8 мөлүйүөннээх граны ылан материальнай, техническэй базатын бөҕөргөтөн турар. Биһи материальный базабыт республика биир хаамыы үчүгэй база буолар. Даже Дальний Востокка диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ маннык үөрэх кыһатыгар, техникумҥа, колледжка маннык база даже суоҕа буолуо. Аҕыс мастерской үлэлии турар. Ол аҕыс мастерской иһигэр пожарная безопасность уонна защита в чрезвычайных ситуациях оҕолор иччилэр базалара оҥоһуллубута. Онно буллаҕына лабириннар, араас оснащение баар. Пожарно-спасательный кроссфит с элементами аварийно-спасательных работ диэн. Ол аата бу маннык күрэхтэһии эмиэ суох диэххэ сөп. Республика бастакытын ыытыллар. Онтон пурпурный берет буоллаҕына оҕолорго, студеннарга биир хаамай бэйэлэрин тургутан көрүү эмиэ бэрэбиэркэтэ буолар уонна студеннар баҕа санаалара буолар инник билиэт кэтэр сыл аайы үс эрэ студент кэтэр инник билиэти элбэх киһиттэн Бастакы республикатааҕы баһаарынай итиэннэ быыһыыр-көрдүүр сулууспа байыастарыгар чемпионат техникум базатыгар ыытылынна. Ол курдук манна Дьокуускай куораттан, ыаллыы сытар Ньурбаттан итиэннэ олохтоохтор бэйэлэрэ буолан икки күн устата кыайыылааҕы быһаардылар. Такие соревнования, я думаю, нужно проводить почаще, чтобы сплотить подразделения, чтобы ребята видели, что могут другие районы, другие части, другие подразделения. кто как готов, кто что умеет, ну, кто насколько сильнее в том или ином виде спорта. Я сам уже не первый раз выступаю, уже и за республику летал, представлял главное управление. Күрэх икки түһүмэҕинэн барда, ол курдук күн бастакы аҥарыгар хамаанданан идэлээх үлэһиттэр күүстэрин, кыахтарын, сымсаларын тургуттулар, онтон техникум итиэннэ ХИФУ устудьуоннарын икки ардыларыгар пурпурнай берет иһин күрэххэ барыта 11 ыччат илин-кэлин түһүстэ. Я приехал в 2020 году. Я сам по национальности тувинец, родился в Кызыле и вырос в Кызыле. Сюда приехал поступить, чтобы пожарную безопасность. И так поступил и закончил вот недавно, в 2024 году. Сейчас работаю в Нюрбинском улусе города Нюрба, ПЧ-1, пожарным. Соревнования прошли отлично. Соперники себя тоже показали с хорошей, хорошей формой. И мы тоже показали себя с лучшей формой. Как по мне, самый трудный этап – это бег на 400 метров. Я участвовал на первом этапе по скалолазанию и одеванию боевой одежды, отжиманию и выталкиванию штанги и перетаскание колес. Ууну уоту ортотунан киһини өрүһүйэр идэлээх дьон ити курдук көрсөн, күрэхтэһэн, культурнай тэрээһиҥҥэ кыттыһан, ыччаттарга үтүө холобуру көрдөрдүлэр. Онтон түмүккэ Саха сиринээҕи ыксаллаах быһыы-майгы управлениетын хамаандата итиэннэ ыччаттарга ХИФУ үһүс кууруһун устудьуона Айаал Петров кыайыылааҕынан таҕыстылар. Саҥа күҥҥэ Александра Хабытчарова. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэҕиҥ уонна тустаах тиэмэни эһиэхэ анаан сырдатыахха, кэпсиэххэ диэммит ыҥырабыт. Ол курдук, оттон кэлиҥҥи кэмҥэ биһиги Сахабыт Республикатыгар урбаан эйгэтэ киэҥник сайынна уонна ол эйгэҕэ үлэлиэн баҕалаах дьон биллэ элбээтэ. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ бэйэ дьыалатын арыныыга күүстээх өйөбүлү ылыахтара уонна «Свое дело 14» диэн урбаан ис тутулун үөрэтэр барылга босхо үөрэниэхтэрин сөп эбит. Биһиги бу тула кэпсэтиэхпит. Биһиги бүгүҥҥү устуудьуйабыт ыалдьыта мин бизнеһим киин урбаан үөрэҕин салаатын салайааччыта Анна Филиппова буолар. Үтүө сарсыарданан. Здраволарын. Дьэ, бу барылы туох санааттан уонна туох сыаллаах үлэлэтэн эрэҕитий? Бастаан билсиһиннэриэххэ. Мин бизнеһим киин сыл ахсын грантовай үөрэх программаларын ыытара бары республика олохтоохторо билэр буолуохтаахтар. Ол курдук мама предприниматель, папа предприниматель, малый бизнес для большой семьи диэн уонна оҕолорго олимпиада даҕаны ыытабыт. Бу үөрэх программалара барыта грантовай поддержкалаах буолан ааһаллар. Ол аата бастыҥ бизнес-проект хаччыннан бириистэнэр. Быйыл буоллаҕына биһиги бу СВО кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэн чилиэннэригэр ол иһигэр 14 саастарыттан оҕолоох буоллахтарына кинилэр бу үөрэх программаҕа кыттаннар бэйэлэрин бэйэ дьыалаларын арыйан дуу урбаан буолар сыаллаах буоллахтарына дуу бу үөрэх олус наада. Бастыҥ бизнес-проект буоллаҕына грантовай поддержкалаах буолар. Ол аата 200 тыһыынча хаччыны ыланнар дьэ бэйэлэрин бэйэ дьыалатын арыныыларыгар көмөлтө буолар. Уонна бу грант эрэ диэн буолбатах буоллаҕа дии. Мин куруук этэбин, бу үөрэх ылааһын үөрэҕи бу бизнеһи хайдах хаҕалааһын бастакы хардыыны оҥорорго олус ыарахан буолааччы. Ол дьэ онну дьэ биһиги чочуйан үөрэтэбит. Аха. Ити чочуйан үөрэтэр барылгыт, куурускут хайдах быһыылаахтык барыаҕай? Кинилэр хас күн үөрэнэллэрий уонна бу үөрэнэр кэмнэригэр кинилэр бэйэлэрэ бу арыныан баҕалар баҕарар проектарын илдьэ кэлэллэр дуу уонна уопсайынан хайдах барарый үөрэх хаамыыта? Бу үөрэх программата буоллаҕына ыам ыйын 19 күнүттэн сүрбэ үһүс күнүгэр дылы буолуоҕа. Кэлэр ыйга. Кэлэр ыйга. Онон бу анонс буола турар. Истибит дьоннор, интэриэһиргээбит дьоннор биһиги порталбытыгар мой бизнес 14.рф киирэн көрүөхтэрин сөп. Уонна биһиги телеграм-каналбытыгар мой бизнес Республика Саха диэҥҥэ эмиэ киирэн истиэхтэн, көрөн истэн дьэ бэйэлэрин кыттабын дуу, кыттыбаппын дуу диэн решение ылыахтарын сөп буоллаҕа дии. Бу программа буоллаҕына кэлин үөрэнээһин программата, ол аата очный диэххэ сөп. Биэс күннээх. 5 күнү быһа дьэ бу бээлэрин бизнес идеяларын, ол бизнес идеяларын хайаапкаҕа хуруйуохтарын наада. Кинилэр бу мин маннык толкуйдаахпын, маннык бизнеһи арыныахпын баҕарабын диэн толкуйдаан, дьэ хоруйнаан кэлиэхтэрин наада. Ол дьэ бизнес идеяларын 5 күнү быһа чочуйан, үөрэтэн, дириҥ соҕустук расчет оҥороннор, дьэ бастакы хардыыларыгар бу бизнес-проегы тутуннахтарына, нуччалыы эттэххэ, минимизация рисков буолар буоллаҕа дии. Бэйэ дьыаланы арыныыларыгар. Онтон дьэ тустаах эксперттэр үөрэтиэхтээхтэр дьэ бу кыттыылаахтары кинилэр истэригэр киирэр булахана хайдаҕый? Бу проекка буоллаҕына биһиги тренердарбыт үөрэтэллэр. Ол аата бу мин бизнеһим киин преподавателлара анал үөрэҕи барбыт преподавателлэр буолаллар. Уонна даҕаны биһиги бу биһигин республика биллиилээх спикердар, урбаанньыттар олус көхтөөхтүк кыттааччылар уонна кинилэр эмиэ кыттыахтара диэн олох эрэнэбин. Ол кэннэ буоллаҕына бу үөрэх эрэ буолбатах. Бу программа иһигэр бизнес-визиты диэн буолаллар. Ол аата биһиги республикабытыгар биллэр урбаанньыттар опыттарын кытта билсиһиннэриэхтэрэ уонна наставникта быһыытынан кинилэр бэйэлэрин көрдөрүөхтэрин сөп. Уонна дьэ атын көхтөөх маннык бизнес активности да диэн буолаллар, трениннэр да буолаллар. Ол аата биһиги туох бар киһи туох бар хайысхатын хайыннарыы диэн тренинг курдук ыытабыт. Тоҕо диэ урбаан бэйэтэ бу урбаан эрэ тугун билиэ суохтаах, кини араас өттүттэн сайдыылаах буолуохтаах. Дьону да кытта кэпсэтээһиҥҥэ, бу бэйэтин толкуйдууругар даҕаны дьэ ону барытын биһиги үөрэтэбит. Уонна ти 5 күннээх үөрэххэ үөрэннэ. Ол кэнниттэн бу киһи бэйэтин дьыалатын арынарыгар эһиги итиннэ сүбэ-ама буола сылдьаҕыт дуу? Итин хачы вопроһу биэрдигит. Кыдьык бу кыттылаахтарбытыгар, ол аата бу СВО кыттылаахтара уонна кинилэр дьиэ кэргэн чилиэннэрэ кыайбатах да буоллахтарына, бэйэлэрин дьыалаларын арынар буоллахтарына, биһиги кинилэргэ көмөлөһөбүт, наставник быһыытынан урбааннартан даҕаны маннык кинилэргэ били маннык сыһыаран, кинилэр хардыыларыгар көмөлөһөр курдук оҥоробут. Онтон ити бизнес идиэйэлэрэ кыайыан сөп диэн эттиҥ дии. Ол аата конкурс быһыытынан ыытыллар. Конкурс быһыытынан буолар. Уонна кыайыылааҕы туох күүтэрий? Кыайыылааҕы буллаҕына өссө биирдэ грант күүтэр. Ол грант буоллаҕына 200 тыһыынча буолар. Ол кэннэ даҕаны атын онтон да кыра бириистэр баар буолуохтара буолааччы. Сайаапканы бэлиэр ыла олороҕут, хаһыс ылаҕа диэри ылаҕытый уонна хайдах ыытыахтарын сөбүй, киһиттэн туох ирдэнэрий? Бу грантовай бу үөрэх программатыгар кыттыан баҕалаахтартан биһиги заявка кэтэһэбит. Ыам ыйын 12 күнүгэр дылы заявканы ылабыт. Өссө төгүллээн этиэхпин баҕарабын. Мой бизнес 14.рф диэн порталга киирэн анонс көрөн, онно маннык ссылка баар электроннай, ону баттаатахтарына электроннай заявканан барыта киирэн хаалар биһиэхэ. Кыттыахтарын сөбүн өссө чопчулуохха эрэ. Бу свое 14 диэн свое дело 14 диэн үөрэх программаҕа СВО кыттылаахтара хаҥа да кэлбиттэр бу ветераннар да буолуохтарын сөп, демобилизацияламмыт даҕаны участниктар буолуохтарын сөп уонна кинилэр дьиэ кэргэн чилиэннэрэ. Оҕолор да кыттыахтарын сөп 14 саастарыттан. Эй, сөп. Сөп. Махтал булуктун быһастарды кэлэн билиһиннэрбиккэр, сүрдээх кэскиллээх дьыаланан дьарыктана дьарыйбыккит, уоннаттан барҕара турдун. Урбаан эйгэтэ биһиги республикабытыгар саҥатан саҥа ааттар, бэйэ дьыалатын арынаннар, инникитин дьэ бу туһалаах, онон ситиһиилээх дьон буоллуннар диэн биһиги баҕа санаабытын тиэрдибит. Махтал. Махтал. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүк ситиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ булух. Сааскы тыаллаах күн күлүмэ сүрэхпитин үөртүн, сибиэһэй салгына сүргэбитин көтөхтүн уонна турукпутун тупсардын. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл бука барыгытыгар үтүө сарсыарданан Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут уонна биһиги саҥа чааска үктэннибит. Дьокуускай куорат. куоракка сарсыарда 8 час буолла. Сарсыардааҥы биэриигэ эһигини кытта бииргэ буолабыт ыытааччылар Аскалон Сэмэнэп, Ньургуяна Александрова уонна оттон бүгүн халандаарбытын арыйбыппыт муус устар 23 күнэ орто күн сэргэх сэрэдэ күнэ буолар. Оннуттан бүгүҥҥү күннээххэ халлааммыт, күммүт-дьылбыт туруга хайдаҕый Сахабыт Республикатыгар уонна Дьокуускай куоракка? Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн күнүс 3 итиэннэ 5 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Илиниҥэр улуустарыгар 4-7 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 2 градус сылаас, Бүлүү сүнньүнэн 1-3 градус сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан 4-5 градус сылаас, арҕаа улуустарга күнүскү бириэмэҕэ сорох сиринэн 2 градус тымныы, сорох сиринэн 1 градус сылаас буолуоҕа. Халмандиир улуустарыгар 1 градус тымныы, 7 градус сылаас, Дьааҥы улуустарыгар 2-10 градус сылаас буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Хотугулуу-арҕаа улуустарга күнүскү бириэмэҕэ биир итиэннэ сорох сиринэн 10 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 758 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 2 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 4 итиэннэ 5 градус сылаас буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Онтон күндү көрөөччүлэрбитигэр биһиги санатабыт, быһа эфиргэ үлэлиибит, уларыйбат аан ситиммитигэр истин тыллаах эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыытаарын, суруйаарын. Бу түгэҥҥэ биһиги биир идэлээхтэрбитигэр тылы биэрэбит, Сахабыт сирин сүрүн сонуннара. Эфиргэ хасырдаҥҥа оннору көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хасырданан. Босуобуйа төлөбүрүн ыам ыйын бырааһынньыктарыттан саҕартыахтара. Ол курдук, ыам ыйын үһүс күнүгэр төлөнүөхтээх төлөбүр муус устар 30 күнүгэр төлөнүө. Бу уоһэтэлигэр диэри хаастаах, балтараатыгар диэри оҕону көрөн олорор үлэлээбэт дьоҥҥо сыһыаннаах. Аныгыскы төлөбүр бэс ыйын үһүс күнүгэр түһүө. Онто эрэгийиэннээҕи ый онус чыһылатыгар түһэр төлөбүр эрдэ ыам ыйын сэттэ күнүгэр төлөнүө. Санатар буоллахха, аныгыс нэдиэлэҕэ Саха сирин олохтоохторун 5 күннээх өрөбүллэр күүтэллэр. Саха сиригэр сыл саҕаланыаҕыттан 13 мөлүйүөн тонна таас чох хостоммут. Сыл бастакы кыбаарталыгар номнуо таас чох хостооһун 20 бырыһыанынан үрдээн 8,5 мөлүйүөн тоннаҕа тэҥнэспит. Бастыҥ чоҕу хостуур тэрилтэлэринэн Нерюнгри оройуонун Элга, Колмар уонна Якут уголь компаниялара ааттаннылар. Санатар буоллахха, 2024 сылга Саха сирэ чоҕу хостооһуҥҥа Дойду үрдүнэн иккис миэстэҕэ, онтон Уһук Илиҥҥэ бастакы күөҥҥэ тахсыбыта. Онтон 2025 сылга Саха сирэ 5,2 миллион тонна таас чоҕу хостоон, саҥа рекорду олохтууру былаанныыр. Агротехнологическай университет теплицаларыгар сааскы түбүк үгэнэ. Араас суорт оҕуруот аһын уонна сибэккилэри агрономия уонна химия кафедратын преподавателлэрэ, устудьуоннара көрөллөр. Олунньу ыйга бастаан үөрэнэр корпус анал хосторугар биэрэс, томат, сүбүөкүлэ иһилистэрин таттарбыттара, отонноох яблоняны, ону тэҥэ сибэккилэри олордубуттара. Барыта 20 000 сибэккини үүннэриэхтээхтэр, быйыл саас халлаан сылыйан биэрбэккэ теплицаларга хойут көһөрдүлэр. Ол да буоллар оҕуруот аһа уонна сибэккилэр хойуутук тахсан эрэллэр. Маҥнай оттон ыһар буоллахпытчы, ыһан бараммыт бастакы сэбирдэхтэрэ тахсыбытын кэнниттэн туспа иһиттэргэ олордобут. Уонна онтон уутун кутабыт, уоҕурдабыт. Итии күннэргэ күн аайы кутабыт. Онтон маннык курдук күннэргэ ууну куппаппыт. Тааттаҕа үөрэх салалтата Улуу Кыайыы уһун сылынан фронтовик учууталлар үтүө ааттарын үйэтитэр, үлэлэрин-хамнастарын биир дэлээхтэригэр билиһиннэрэр туһуттан Кыайыы көтөллөөх буойун учууталлар көмүс уруоктара бырайыагы саҕалаатылар. Бырайыак бастакы уруоктарын фронтовик учууталлар төрөппүт кыргыттара эмиэ учуутал идэлээх Галина Арылахова уонна Валерия Дедюкина ыыттылар. Оччотооҕу кэмҥэ кэнчээри ыччат үөрэхтээх, чиҥ билиилээх буоларын туһугар ис сүрэхтэриттэн кыһаллан, үлэлээбиттэрин туоһулуур элбэх матырыйаалы түмэн аҕалбыттар. Нуучча тылын учуутала Егор Иванович Васильев уонна саха тылын учуутала Василий Захарович Мандаров оҕолоро, сиэннэрэ стипендия олохтоон бастыҥ үлэлээх учууталларга үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Санаа бөҕөтө киирдэ, холобура эттилэр туох диэн. Бу материаллар, бу биһиги буойун учууталларбыт суруйан хаалларбыт бэйэлэрин материаллара билигин даҕаны кэнчээри ыччаты иитэргэ туһаайыллыахтарын сөп эбит, үрдээх сыаналаахтар эбит. Ону аныгы үйэ быһыытынан оцифровкалаан, хас биирдиилэрин үлэлэрин оннук оцифровкалаан, бу учуутал күнүгэр дылы бу цикллары ыытан туох эрэ методическай сборник дуу, хомуурунньук дуу, эбэтэр виртуальнай туох эрэ портал дуу оҥоруохха диэн этии киирдэ. Бу чааска тахсыахтаах онуммут тинник аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, убастабыла Дьокуускай куорат олохтоохторо, Саха сирин дьоно-сэргэтэ. Арко мебельнай компания «Профиль» улахан партията кэлбитинэн сибээстээн перегородкаларга акция биллэрэр. Перегородканы бастакы төлөбүрэ суох, бырыһыана суох, рассрочкалаах уонна 10% чэпчэтиилээх подвесной перегородкаларга скидкалаах сакаастыаххытын сөп. Акция бу ый 15 күнүттэн 25 күнүгэр диэри буолар. Дьиэҕитигэр эбии иккис хос наада буоллаҕына, Арко мебель компанияттан акциянан перегородка сакаастааҥ, 10% чэпчэтиилээх. Арко үлэлээбитэ уон ахсыс сыла буолла. Кыра кэм иһигэр бэйэлэрин кыах сыахтарыгар удамыр сыанаҕа бэртээхэй перегородканы оҥоруохтара. Ханнык баҕарар улууска ыыталлар социальнай ситимнэргэ Арко мебель Якыты диэн аатынан булуоххутун сөп. Төлөпүөннэрэ 8914 294 42 33. Сөп күндү көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн саҥа күн биэриитин кытта бииргэ буолун уонна бу чааска биһигини кытта холбонон олорор көрөөччүлэрбитигэр истиэн махталбытын тиэрдэбит. Онтон биһиги Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр бу анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар уолаттарбытыгар өҥөбүт, көмөбүт быыстала суох ыытыллар. Ол курдук Жемчужинка уһуйааҥҥа оҕолор төрөппүттэрэ уонна иитээччилэрэ анал харыстыыр сиэккэлэри өрөн бу күүс-көмө буоллулар. Ол туһунан биһиги биир идэлээхтэрбит салгыыллар. Жемчужинка уһуйаан иитиллээччилэрэ, үлэһиттэрэ, төрөппүттэрэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастары өйөөн, истиҥ тыллардаах суруктары, төрөөбүт дойдуларыттан бэлэхтэри ыыталлар. Өстөөх хараҕа таба көрбөтүн диэн хаххалыыр сиэккэлэри оҥорон дурда-хахха буолаллар. Билигин аан дойдуга буола турар быһыы-майгы биһиэхэ хас биирдии киһиэхэ сүрэҕэр аһыйан киирэр буолуохтаах. Биһиги төрөппүттэрбититтэн, бииргэ үлэлиир дьоммут дьиэ кэргэттэриттэн маннык анал байыаннай дьайыыга барбыт киһи элбэх. Биһи кинилэринэн киэн туттабыт уонна махтанабыт. Бу эһиги билигин көрөҕүт биһиги кинилэргэ анаммыт муннукпутун. Манна хас биирдии иитээччи оҕолоро аҕалан кинилэр геройдуу быһыыларын туһунан кэпсииллэр. Улахан бөлөх оҕолоро аҕаларын туһунан ахтыылары оҥороллор, кыра оҕолор ааһан иһэннэр бэйэлэрин аҕаларын көрөннөр мичийэн ааһаллар. Ол курдук Кыайыы үбүлүөйдээх сылынан байыаннай кэми көрдөрөр экспозиция турда. Улуу Кыайыыга аналлаах муннугу оҕолор төрөппүттэрин уонна иитээччилэрин кытта оҥордулар. Ону таһынан, оҕолор ийэ дойдуларыгар бэриниилээх, истиҥ сыһыаннаах буола улааталларын туһугар араас көрсүһүүлэр, тэрээһиннэр ыытыллаллар. Биһиги уйааммыт эмиэ анал байыаннай дьайыыттан туора туран хаалбакка, байыастарга истин тыллаах суруктары, төрөөбүт дойдуларыттан бэлэхтэри, өстөөх хараҕа көрбөтүн диэн анал сеткалары ыытарбыт үгэскэ кубулуйда. Манна барытыгар биһиэхэ төрөппүттэрбит күүс-көмө буолаллар уонна пригород женсовета көмөлөһөр. Хас биирдии киһи эйэлээх олох кэлиэн оҕолор ыраас халлаан анныгар тэлэһийэ оонньуохтарын баҕарара кэтэһэрэ чахчы. Андрей Сидоров, Андрей Рукавишников Саҥа күн Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ иһирэх истээччилэрбит, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа туох баар биэриилэрин эһиги аҥаардас бу күөх экранынан эрэ буолбакка, анал сыһыарыынан көрүөххүтүн сөп. Онон дьэ, сир хайа баҕар уһугар-муннугар тиийэҥҥит, саҥа күн биэриини көрүҥ, сэргээҥ, сэҥээриҥ, биһигинниин бииргэ уһуктуҥ. Уонна оттон биһиги анал сыһыарыыбытыгар бу аҥаардас биир эрэ ханаалынан муҥурдаммат, хас даҕаны Ханаалбыт барыта баар, бу Якутия Хүрбөттүт, Тэтим Саха араадьыйата, Мааман ханаал, Току оҕо ханаала эмиэ баар. Холобура, оҕолоргутугар, кэнчээрилэргитигэр тугу эмит көрдөрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына. Онтон дьэ, программаҕа киирэр буоллахха, бу Биһиги биэриибит кэнниттэн нууччалыы тылынан тахсар «Утро Якутии» диэн биэрии баар буолуоҕа. Ол кэнниттэн сонуннары көрүөхпүт. Саха сатаабата суох биэриини элбэх киһи астынар, күүтэр-көһүтэр буолуохтаах. Ол кэнниттэн дьэ бу социальнай боппуруостарынан барар подкаст биэриилээхпит наһаа үчүгэй аһаҕастык диэн ааттаах наһаа үчүгэй ыалдьыттар кэлэннэр бэйэлэрин олохторун бу уустук балаһыанньаттан хайдах тахсыбыттарын эбэтэр сүрдээх үчүгэй историяларын кэпсииллэр ону баһаалыста көрөөрүҥ асчыттар биэрии эмиэ уочараттаах таһаарыыта бүгүн баар буолуоҕа эйгэ биэрии эмиэ сүрдээх үчүгэй тиэмэлэринэн бүгүн эһиэхэ анаан тахсыаҕа. Онон дьэ Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания туох баар биэриилэрин көрүҥ, сэргээҥ, сэҥээриҥ. Уонна биһиги биэриибит барылын кылгастык сырдатыахха, сотору кэминэн биһиги бу юрист сүбэтин истиэхпит, ол онно кэпсэтэр тиэмэбит ыал тэлгэһэтигэр техническай тутуу көҥүллэнэр дуо диэн ыйытыыга кэлэн Тихон Дарбидонтов олус үчүгэйдик бэйэтин билиитин кытта үллэстиэҕэ уонна эһиги тустаах ыйытыыларгытыгар эппиэттиэҕэ. Онон эһиги ыйытыыларгытын тохтоло суох биһиги аан ситиммитигэр ыытаарын уонна бу кэпсэтиигэ кыттыһаарын диэммит ыҥырабыт уонна биэриибит бүтэһигэр биһиги Кыайыы күнүн көрсө дьүһүйүү диэн тиэмэлээхпит. Онно ыам ыйын алтыс күнүгэр Александр Пушкин аатынан нуучча театрыгар Туймаада судаарыстыбаннай ырыа ансаамбыла дьүһүйүү туруораары сылдьар. Бу туһунан биһиги эмиэ ирэ-хоро кэпсэтиибитин көтүппэккэ көрөөрүн. Ону тэҥэ биһиэхэ манна истин тыллаах эҕэрдэлэр уонна сонуннарын үллэстэллэр көрөөччүлэрбит, ону ааҕыахха. Ааҕыахха үтүө сырдынан бу ааспыт бээтинсэҕэ Унахсыт Чыыһылаҕа биһиги дьиэ кэргэҥҥэ Ивановтарга уонна Алексеевтарга үтүө долгутуулаах күн буолла. Аҕабыт Иванов Афанасий Васильевич Бурҕаа Охонооһой Герой Ийэ Үлэ Кыһыл Знамя уордьаннаах Алексеева Мария Степановна ааттарыгар үйэттэн үйэҕэ кэнники кэнэҕэски үүнэр оҕолорбутугар сиэннэрбитигэр диэн тапталлаах кэргэминээн иккиэн уһун сыралаах үлэбит түмүктэннэ, дьоммут үрдүк ааттарыгар сүгүрүйэн диэн кинигэ бэчээттэнэн таҕыста. Бу кинигэбит тахсарыгар көмөлөспүт сүбэ-ама буолбут ийэ кынным ийэбит Сидорова Любовь Николаевнаҕа барҕа махталбытын тиэрдэбит. Дьэ, Быракаан Үндүкэтэ суруйар Үһээ Бүлүү улууһуттан сүрдээх үчүгэй иһитиннэрии махтал. Хотой, сахалыы төрүт таҥаһы уонна симэҕи саҥалыы тыыныы, эһи ханаан халадаай ырбаахы, хон хэличиктэр уонна бэйэ оҥоһуу киэргэлэ симэҕэ, ону тэҥэ эһиги көрүүгүтүнэн тигэн таҥан биэрэбит. Хотой! Сырдыгы сыдьаайар сааскылыы кэрэ күнүнэн букабарыгытыгар өссө эҕэрдэ буолуохтун саҥа күн биэриитигэр холбонон олороҕут. Уонна биһиги биэриибитин салгыы ыытабыт. Аныгы балысхан тэтимнээх олохпут биир туоһута оҥоһуу өй буолар. Онтон бу кэлиҥҥи кэмҥэ дьону хаартысканы көрөн туран ханна сылдьарын, ханна баарын быһаарар буоллулар. Ол туһунан оҥоһуу өй дьэ туох дии саныырын салгыы истиэххэ. Куйаар ситимигэр дьон оҥоһуу өйгө көр-күлүү, аралдьыйыы быһыытынан бэйэлэрин хаартыскаларын ыытан ханна баалларын таайтараллар. Онуоха оҥкул чопчу хаартыска ханна оҥоһуллубутун ыйар. Бу күннэргэ OpenAI сүрүн оҥоһуу ый О3 уонна О4 мини саҥардыылара тахсан бу маннык кыахтанна. Мөлтөх да хаачыстыбалаах хаартысканы көрөн ханна оҥоһуллубутун миэстэтин, дьиэтин, куоратын, ким кытта баарын билэр буолла. Бу маннык кыах биллэн турар араас санааны үөскэтэр. Билигин куйаар ситимигэр дьон хаартыскаларын укпуттарын төһө да геолокациялара арахсан турдар ханна сылдьалларын билиэххэ сөп. Түөкүттэр бу информацияны туһанан ону-маны гыныахтарын сөп диэн исписэлиистэр сэрэтэллэр. Бырайыак ааптардара этэллэринэн, оҥкулга тус дааннайы харыстыыр ньыманы туруорбуттар, ол да буоллар, куйаар ситими туһанааччылар бу харысхал үлэтин саарбахтыыллар, технология бэйэтэ эмиэ да туһалаах буолуон сөп. Ыксаллаах быһыыга-майгыга чинчийиилэргэ күүс-көмө буоларын саарбахтаабаттар. Информационнай технология күн-түүн иннин диэки хардыылыыр, ону биллэн турар сөпкө туһаннахха көмөтө туһата быдан көдьүүстээх буолуоҕа. Онон төһө даҕаны сайдыы буолбутун иһин син биир сэрэхтээх буолар тоҕоостоох оҥоһуу өй дьиҥэр туһата элбэх буоллаҕа дии. Гынан баран мөкү да өрүтэ эмиэ баар диэн. биллибит. Биһиги хампаанньабыт ойуулук устуудьуйата үлэлиир сүрүн сыала-соруга үүнэн, сайдан иһэр кэскиллээх кэнчээри ыччакка төрүт тылы тарҕатыы, төрүт тылга тапталы иҥэрии буолар. Манна бары хайысханан ылсан күүстээхтик үлэ ыытыллар. Бу күннэргэ сахалыы ойуулугу көрөр оҕолор ийэлэрин түмэн санаа атастаһыыта үллэстиитэ ыытылынна. Биһиги биир идэлээхпит Ньукулай Сүөдэрэп сырдатар. Социальнай ситимнэргэ саха тыла сайда чэчирии турарын туһугар бэйэлэрин кылааттарын киллэрсэр блогер ийэлэр ойуулук редакциятын үлэһиттэрин кытта көрүстүлэр. Эн мин дэһэн атах тэпсэн олорон кэпсэтэн үлэ-хамнас хайдах быһыылаах ыытыллан ойуулук таҥыллан оҕоҕо тиийэрин билистилэр. Элбэх оҕолоох эдэр ийэ Альбина Матаннанова ойуулук кыра киһи өйө-санаата сайдарыгар сүҥкэн оруоллааҕын бэлиэтиир. Онтон кыра кыыс саамай сөбүлүүр персонажа Мичийэ. Тоокуну кытта бииргэ хайыыргар, оонньуургар. Онтон кыра уол пока үчүгэйдик өйдөөбөт, но астынар аҕай. Бу маннык сахалыы тыллаах ойуулук иэн сайдарыгар киһи астынар аҕай, маннык сайдан иһэриттэн уонна социальнай сетьтэргэ ситимҥэ эгин киһи тарҕатар гына саҥаны билээри, хайдах ис-иһиттэн оҥоһулларын билээри, истээри, көрөөрү. Бэйэ оҥоһуу таһынан нууччалыы анимацияны тылбаастааһын үлэтэ эмиэ ыытыллар. Эрэдээктэрдэр уһуйааннары, оскуолалары кытта ыкса үлэлэһэн, оҕолор Арассыыйа ханнык ойуулуктарын сэҥээрэн көрөллөрүгэр олоҕуран сүүмэрдээһин ыытыллар. Хас биирдии эрэдээктэр ийэ тыл төрүт сокуоннарыгар олоҕуран, оҕоҕо тиийимтиэ буоларын курдук уустугурдубакка тылбаастыырга дьулуһар. Бу биһи сахабыт сиригэр сахалыы ойуулуктары оҥорор буолбуттара олус астык. Оҕону сахалыы эйгэҕэ үөрэтэргэ олус туһалаах дии саныыбын мин. Бэйэм түөрт оҕолоох ийэ буоларым быһыытынан оҕолорбор бу сахалыы ойуулуктары көрдөрөбүн. Олус сэргээн көрөллөр. Оннуттан төрөппүттэргэ, ийэлэргэ этиэм этэ, сахалыы ойуулуктары оҕолоргутугар көрдөрүн. Ойуулугу кырачааннар сөбүлээн көрөр дьоруойдарын саҥардыыга биллэр артыыстары оҕолору кытта үлэлэһэллэр. Бастакынан кастинг тэриллэр, режиссер артыыс тембрын истэн үөрэтэн ордук барсар куолаһы талар. Ол кэнниттэн артыыстан эмоцияны толору тиэрдэргэр туох баар сүргэтин ууран туран кыһаллара ирдэнэр. Бу үс сыл тухары үлэлээбиппит тухары биһиги көрөөччүлэрбит, ол аата нууччалыы этэр эбит просмотрбут күнтэн күн улаата турар, биһи онтон ол сүөрэбит. Холобура, бүгүҥҥү туругунан сүрбэ түөрт мөлүйүөн көрөөччү көрбүт Саха Kids балаһакканы. Онтон Чохоон ханаалга, Чохоон интернет-ханаалга биһигини түөрт мөлүйүөнтэн тахса көрөөччү көрбүт. Бу сыллар устата оҕоҕо төрөөбүт төрүт тылга интэриэһи иҥэрэргэ сахалыы саҥарар ойуулуктара күүс-көмө буолан кэллилэр. Былырыын бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр оҕо көмүскэлин күнүгэр биһиги дьэ кэтэһиилээх, күүтүүлээх бу НВК-быт оҕотун тоокуну төрүттээтибит. Учууталларга, уһуйааччыларга эппиэтинэһи сүктэрбэккэ хас биирдии төрөппүт оҕото сахалыы саҥарарыгар бэйэтэ кыһаллыахтааҕын өйдүөх эрэ тустаах. Мин буоллаҕына сахалыы блогу ыытабын. Ити блогпар сахалыы тылынан саҥарар быһа сахалыы ыннык саҥарыахха диэммин дьону угуйабын уонна оҕолорбун эмиэ олох сахалыы иитэ сатыыбын. Сахалыы тылынан саҥарыахтааххыт, нууччалыы тылынан саҥардар да ыстыраап ылаллар иин диэн курдук ориһиманы билигин дьэ анаан-минээн билигин мультик көрдөрөргө сыллаах орутаах дьабын. Төгүрүк сыл устата Тооку оҕо ханаала сахалыы ойуулуктары киэҥ арыҥаҕа таһаарар туһуттан кэккэ тэрээһиннэри ыытар. Күндү төрөппүттэр, оҕолоргутугар сырдыкка үтүөҕэ үөрэтэр сахалыы ойуулуктары Тооку ханаалга көрдөрүҥ. Ыал тэлгэһэтигэр техническэй тутуу көҥүллэнэр дуо? Бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Тустаах эксперт биһиги доҕорбут, биир идэлээхпит Тихон Дарбидонтов үгэс быһыытынан биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Тихон. Үтүө сарсыарда. Дьэ, тыла эйиэхэ биэрэбит. Ото биллэрин курдук билигин дьахаарбыт ууллан эмиэ дьон сэргэ дьиэтин уотун, тэлгэһэтин игин өрө тардан, хаҥа дьиэ тутааччылар игин дьэ уже сирдэригэр уоттарыгар таххан ото дьиэни уоту тутууну саҕалаабыт буолуохтаахтар. Ол курдук ото биллэн турар сир ыллахха Бу сир таһыгар сүрдээх элбэх тутуулар баар буолаллар. Ол курдук ити эппиттэрин курдук техническэй диэн ааттаах тутууларга ол аата бу уот остуолбалара киирэллэр, газ ситимин турбалара эмиэ киирэллэр, трансформаторнар подстанция эмиэ буолуон сөп буоллаҕа дии холобура. Ол иһин буоллаҕына дьитиннэ хайдах быһыыланабытый билигин өссө суотабай вышкалар эмиэ турар буоллулар кэлиҥҥи кэмнэргэ. Онно холобура эн учаастаккар холобура бу хуотовай вышката туруохтаах туһуохту диэн холор боппуруостар баар буолаллар. Ити Россияны көрдөххө, хорох дьоннор буоллаҕына бэйэлэрин дьиэлэрин-уоттарын суотовай операторга арендаҕа биэрэннэр, ол участоктарыгар суотовай вышкаҕа дьиэ сирдэрин арендалыыллар эбит. Аха, уонна дьэ һууттаһыы кытаанаҕа буолбут ото дьоннор син биир били киһиэхэ куһаҕан өттүнэн дьайар нуучалыы эттэххинэ излучениелаах буоллаҕа дии ол иһин ол излучениетыттан иин куттаналлар һууттаһаллар эбит уонна оннук дьыалаҕа холобура кыайыылаах таххаллар эбит тоҕо сир кодексата этэринэн бу сир сири бас билээччи киһи сири ылбыт киһи кини бу сир ханна туһуламмыт целевой назначениетынан туттуохтаах. Ол аата кини дьиэ туттаары ылбыт буоллаҕына, дьиэ тутуохтаах. Холобура, садовай учаастак буоллаҕына, эмиэ садовай учаастакка дьиэ тутар көҥүллэнэр, оннук эмиэ тутуоххун сөп. Онтон холобура, атыы-кутуу игин туһуламмыт буоллаҕына, онно эмиэ атыы-кутуу эрэ маҕаһыынын туруоруоххун сөп. Ол иһин буоллаҕына итиннэ сотовай вышкалар бу дьиэ тутарга анаммыт учаастакка туруо суохтаахтар. Биллэн турар сороҕор холобура учаастак иһигэр остуолба баар буолар. Линия электропередач ЛЭП диэн. Бу боллаҕана сүрдээх күчүмэҕэйдэри үөскэтэр дьоҥҥо. Холобура бараргар кэлэргэр да мэһэйдиэн сөп, ону маны таһаргар тиийэргэр мэһэйдиэн сөп, үрдүгэр һууллаары холобура остуолбата эргэ буоллаҕына эмиэ кутталы үөскөтүөн сөп. Ол иһин буоллаҕына эһиги учаастагы ыларгытыгар эбэһээт көрүөххүтүн наада бу. Охраннай зона эбэһээт баар буолар. Үрдүк күүрүүлээх линияларга холобура уоннуу, сүүрбэлии, отуттуу метрэ ыраах буолуон сөп. Онтон ити били хатас таһынааҕа эмиэ газ улахан турбатын ситимигэр эмиэ хирип бөҕөнү биэрэн ээспиттэригэр холобура эмиэ айдаан тахыбытын өйдүүргүт буола барыта итинник холобура техническай тус сыаллаах газовай бу уот күөс игин инфраструктуралара барыта бу дьон олорор сириттэн сороҕор сылдьар сириттэн тэйиччи буолуохтаахтар. Ол иһин буоллаҕына холобура итиннэ үксүн буоллаҕына дьоннорбут ити ЛЭП линиятын игин хин биир Росреестрга барыта регистрацияланыахтаах. Холобура ити баай-дуол буоллаҕа дии хин биир хиргэ кытаанахтык киирэн турар. Ол иһин буоллаҕына холобура итиннэ бу тэрилтэлэрбит дьыалаларын үчүгэйдик дьаһаммакка игин ити холу ити хатаска игин таххыбытын курдук хойутаан игин охранный зонаны игин оҥотторор түгэннэрэ бааллар. Ол иһин баллаҕан итиннэ эһиги үчүгэйдик көрүөххүтүн наада. Бу выпискаҕатыгар охранный зона эһиги учаастаккытынан үрдүнэн лэп линия тааһар баллаҕаны холобура үөһэттэн аллараа тан бу 10 метрэ буолуохтаах. Холобура үрдүк күүрүүлээх трансформаторга барар линия. Ол иһин буолла холобура итиннэ көрүөхтээххэ бу дьоннор бу линия былааҥҥа баар дуу, бу линия выпискаҕа эмиэ киирэ сылдьар дуу, бу линия мин учаастакпын хаарыйар дугин диэн онно барыта иһин биир баар буолуохтаах. Онтон холобура лэп линиятын буоллаҕына сороҕор иһи учаастаккытыгар турар буоллаххытына туруорсаҥҥыт эмиэ көһөттөрүөххүтүн сөп. Холобура кинилэр урут бу былааҥҥа суох, холобура лэп линията суох буоллаҕына кэлин Росреестрга ол линияны учуокка туруорбут буоллахтарына эһиги эми ону туруорсаҥҥыт оҥоруоххутун сөп. Онтон эһиги көҥүлэ суох остуолбаны, газ бу линияларын, вышканы даҕаны холобура киһи туруорар бырааба да кыаҕа да суох буоллаҕа дии. Охранный зона диэн бу киһиэхэ куттал суоһаабатыгар сокуонунан тутуһуллар бу ким даҕаны туох даҕаны холобура туһаммат уонна ураты көҥүлүнэн эрэ бу манна үлэлэри оҥоруохха сөп. Ол иһин итинник күчүмэҕэйдэрдээх, ол иһин холобура итиннэ барытын көрөҥҥүт, дьиэҕит выпискатын хакаастаан, өссө ИСОГД диэн баар ити куоракка информационная система обеспечения градостроительной деятельности. Онно бу интернекка барыта билигин кадастр да баар, ол линиялар, туохтар, публичная кадастровая карта эмиэ барыта баар. Ону холобура 5-6 мүнүүтэннэн көрөҥҥүт эһиги инникитин бу улахан баар буолар күчүмэҕэйдэртэн игин эһиги быыһаныаххытын сөп. Дьэ, сүрдээх үчүгэй туһалаах иһитинэриини биэрбиккэр улахан махтал булуохтун Тихон эйиэхэ. Онон дьэ сокуон өтүнэ көмүскэллээх буолуохха, харысхаллаах. Оннук махтанабыт. Кырдьык маннык күчүмэҕэйдэр биллэн турар бааллар бу биһиги күннээҕи олохпутугар. Онон тустаах сүбэни иһин махтанабыт. Үтүө ассыарданан ассыар тааҥ салгыыбын. Республика күнүгэр муус устар хүрбэ күнүгэр Ил Дархан Айсен Николаевы кытта быһа линия ытыллыаҕа. Эпир 6 чаастан саҕаланыаҕа. Билигин Ил Дархаҥҥа нэһилиэнньэттэн биир суукка иһигэр номнуо сүүсчэкэ боппуруос киирбит. Ол курдук дьон ордук суол-иис, транспорт, дьиэ-уот, хаарбах дьиэттэн көһөрүү, олох-дьаһах, энергетика боппуруостара долгуталлар эбит. Ордук элбэх боппуруос Дьокуускай, Алдан, Мирнэй, Нерюнгри, Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас, Сунтаар, Горнай, Томпо оройуоннарыттан киирбит. Быһа эпир Саха национальнай көрдөрүүтүнэрэ компания Якутия-24, Россия-24 каналларга көстүөҕэ. Тэтим, Радио России, Виктория Саха, СТВ радиоларга иһиллиэҕэ. Ил Дархан социальнай ситимнэригэр көстүөҕэ. Халлаан сылыйан кыһын устата мунньуллубут бөх сыыс тахсан кэллэ, онуоха хас биирдии киһи уонна тэрилтэ субуотунньукка көхтөөхтүк кыттыһар. Кистэл буолбатах, сорох дьон улахан ыйааһыннаах малы-салы, эргэрбит техниканы суолга эбэтэр уулусса кытыытыгар бүөлүү уура мэһэйдэтэллэр. Онуоха бу күннэргэ Бүлүү улууһун баһылыга Сергей Винокуров дьаһалынан оройуон административнай хамыһыйата куорат дьаһалтатын эппиэттээх үлэһиттэрин кытары күннэтэ рейдэҕэ тахсан бэрэбиэркэлииллэр. Хас биирдии куорат олохтооҕо, бэйэбит олорор дьиэбит тэлгэһэбит таһыгар, ол эбэтэр уулуссаҕа бөҕү, тутуу матырыйаалларын, массыыналары, прицептары уонна да атын алдьаммыт техникалары уурарбыт көҥүллэммэт. Сыл ахсын онтон бу кыстык хаарбыт ууллан биһиги дьоммут онтон маннык рейдэлэр олохтононнор дьоммут хомунар буоллубут. Ол иһиттэн онтон куораппыт өрүү ыраас, сырдык. Дойду үрдүнэн ыытыллыбыт үлэ дьаарбаҥкатыгар Сунтаар улууһа көхтөөхтүк кытынна. Үлэтэ дьарыга суох дьоҥҥо условия тэрийэн олохтоох Сунтаар энергопромышленнай тэрилтэ суол хаһаайыстыбатыгар, атыы-эргиэн тэрилтэлэригэр, Росгвардияҕа улуус иһигэр барыта сүүсчэ аһаҕас вакансия турда. Манна оскуола оҕолоро, устудьуоннар эмиэ үлэ көрдөстүлэр. Тэрилтэлэр бэрэстэбиитэллэрэ ханнык үлэ миэстэтэ баарын кэлбит дьоҥҥо сиһилии билиһиннэрдилэр, бэйэлэригэр сөптөөх дьону бэлиэтэнэн салгыы үлэҕэ ыларга үлэлэһиэхтэрэ. Маны тэҥэ Сунтаардааҕы дьарыктаах буолуу киинэ араас бырайыактары ылсан оскуола оҕолоругар профориентационнай үлэни эмиэ ыыталлар. Оскуола үрдүкү кылаастарын оҕолоругар профротационнай туурдары ыыттыбыт Татьяна Сунтаар Элит тэрилтэлэригэр. Манна сылдьан оҕолор производство уонна промышленность өттүгэр ханнык идэлэр баалларын кытта билсистилэр. Бу инники өттүгэр оҕолорго үлэ миэстэтин, үлэ булууга хайдах үлэни булааһыҥҥа бу олук буолуо дии саныыбыт. Улуу Кыайыы күнүнэн Саха сирин олохтоохторо босхо открыткалары Почта России тэрилтэ нөҥүө ыытыахтарын сөп. Ол курдук электронно оҥоһуллубут эҕэрдэ открыткалары почта үлэһиттэрэ кумааҕыга түһэрэн аадырыстаахха тиэрдиэхтэрэ. Билигин Почта России сайтыгар Улуу Кыайыы 10 сылыгар аналлаах открыткалары таһаардылар. Мантан биэри босхо ыытыахха сөп. Өҥөннөн туһанарга Почта России сайтыгар эбэтэр мобильнай сыһыарыытыгар регистрацияланан баран промокод ыытыахха наада. Эҕэрдэ открыткалары Арассыыйа эрэ иһинэн буолбакка, тас дойдуларга эмиэ тиэрдиэхтэрэ. Сарсыардааҥҥы хонууммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун! Бу курдук сахалыы сайаҕастаан тахсар өрөспүүбүлүкэбит хассыардааҥы хонуннарын иһиттибит, көтүппүт буоллаххытына аяк сүрбөтүө.ру итиэннэ телеграм-ханаалга киирэн сиһилии көрүөххүтүн сөп. НВК Саха уонна бу биһиги саҥа күн биэриибит телеграм-ханааллаах. Онтон биэриибитин салгыыбыт. Ол курдук тыа сирэ бу төрүт биһикпит уонна инники кэскилбит буолар. Хороҕор муостааҕы дэлэтэр, сыспай сиэллээҕи иитэр. Биир бастыҥ киһинэн Мындааба олохтооҕо Иннокентий Горохов буолар. Кини тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар эбит уонна мин биир идэлээҕим Аскалон Семенов бу Мындаабаҕа бара сылдьан кинини кытта көрсөн кэпсэттэ. Ону салгыы көрүөххэ. Иннокентий Михайлович Горохов Мындааба сэлиэнньэтин биир күндү күтүөтэ буолар. Күн бүгүн кини түөт оҕо амарах аҕата уонна сүөһүнү даҕаны, сылгыны даҕаны бэрт үчүгэйдик иитэр дьоһун мааны ыалы иилээн-саҕалаан, баһылыктаан олорор. Дьэ, Иннокентий Михайлович, кэпсэтиибитин саҕалыахха үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Дьэ, хаһаайыстыбаҥ туһунан кэпсээ эрэ. Төһө элбэх хороҕор муостааххыный, сыспай сиэллээххиний? Быйыл кыһын сүүрбэ биир ыкыстаттым. Атаак төрүүр 14 ынахтаахпын. Билигин 11 төрөөтө. Бэйэм 2014 сылтан дьарыктанабын сүөһү иитиитинэн. Онно бу быйыл Эдэр сылгылары ыламмын ииттим убаһалары уонна биир улахан үөрдээхпин сыһыыга сылдьар. Эн өссө табаны ииттэһэ дьыбыт эбиккин ити туһунан кэпсээ эрэ. Табаны онтон биир уучаҕа уонна улахан сүлүөт буолбута куоракка. Табааттар кэннэр ону тахсаммын дойдум дьонуттан тиэммин биир табаны аҕаламмын манна уус алдан дьонугар көрдөрүөххэ диэммин аҕалан кэлэммин манна иитэ сатыыбытым. Онтуом хыл курдук туруоран баран онтон табыллыбакка өлөрбүтүм. Кыстык этэҥҥэ ааста? Кыстык иһин этэҥҥэ ааста. Оппут маспыт иһин тиийдэ. Тиийиэх курдук буолла. Оттуур ходуһаларгыт чугастар да мантан? Миэхэ бэбэр диэн оттуур ходуһам диэн суох. Оттуур ходуһа суох сылдьабын. Дьон киэнин оттуун дьон сирдэрин. А так ол дьон сирэ оттоммукка турбут сирдэрин көрдөөн дуоҕалаах оннук-маннык сирдэри буламмын оттуубун. Бэйэҥ тоҕо сириҥ суоҕуй сир тиийбэт да? Аа, онто барыта хаһаайыннаах туохтаах диэннэр арендаҕа миэхэ сир биэрбэттэр. Көрдөөн көрбүтүм хас да сыл көрдөөтүм даҕаны ол кыаллыбат вопрос баала. Билигин даҕаны көрдүү дьон баҕар кыаллыа диэммин. Хас тоннаннан кыстыылларый? Ото биончайын болар олу. Биит төбөнү кыстаттым уонна бу сылгыларым аһыыллар. Бионтан тахса тонна явно буолар. Эдэр дьон ханнык баҕар киһи маннык тыа хаһаайыстыбатыгар сыстан үлэлээбэт сөбүлэс. Билигин бары киин куоракка талаһа сатыыллар, араас аныгы идэлэри баһылыыр санаалаахтар. Эн туох санааттан, туох сыаллаах-соруктаах бу эйгэҕэ киирдиҥ? Мин онтон оҕо эрдэхпиттэн сүөһүгэ сылгыны табалыыра сылдьыбытым. Оҕо эрдэхпиттэн уопсайынан сүөһүгэ хайаан сөбүлээн мин сыстабын. Бэйэм сылгыларым даҕаны, сүөһүлэрим даҕаны көрөммүн астынабын олору бэйэбэр бааллар. Ол иһин сүөһү ииттиэххэ диэммин манна ол 14 сыллаахха деді, 10 сыллаах ыламмын алта борооскун ыламмын ииппитим. Онно онтон аҕалааммын ииттибитим. Ата кыра эрдэхпинэ дьонум сүөһүлээхтэр этэ. Оны эмиэ тэҥҥэ көрсүһэр этим. Оттоһор көрсүһэр этим. Үп өттүнэн төһө барыыстааҕый бу маннык тыа хаһаайыстыбанан дьарыктаныы? Үп өттүнэн үчүгэй таба туһаннахха барыстаах буолла. А так миэхэ холобура билигин аһыырбар иһирбэр оҕолорбун аһатарбар диэммин бу күүскэ хайааммын үлэлии олоробун. А так миэхэ ол барыыһа диэн били үүт туттардахпына иһин биирдэ барыыһырабын да үчүгэйдик. А так урукку дьылларга икки сыл бастаан иипу буола сылдьыбытым, үүт туттарбытым. Онтон иипубуттан тахсан бараммын төбө хаччытыгар хаччы биэрбиттэр. Онно ылбытым икки сыл. Онтон билигин эмиэ хаттаан иипу буоламмын үүт туттаран эрэбин. Төһө өйүүллэрий бу тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир урбаанньыттары? Тойу диэни иһин көрдүү сатаатым даҕаны пока миэхэ улахан көмө суох. Бэйэм бэйэбинэн сылдьабын манна. А так манна бу кыра администрация Амосов Василий Иванович үлэлиир даҕаны киирэммин көмө көрдүү манна нэһилиэккэ диэн кыра туох иипыларга диэн көмө диэни биэрэ сылдьыбыттара. Онно 100 тыһыынча биэрбиттэр, онно эбии сүөһү ылыммытым. Онно ол кэнниттэн дьэ улахан манна улуустан улахан көмө диэни ыла илик. Быһаарылла илик кыһалҕалар үгүс буолуохтаахтар. Син биир үлэҥ да элбэх буолуохтаах, бу бачча улахан хаһаайыстыбаны соҕотоҕун тутарга уустуктар да бааллара буолуо. Туох баҕа санаалааххыный? Оттон баҕа санаам диэн миэнэ туох оттуур сир хайыыллара буолла, арендаҕа биэрэллэрэ буолла бу чугас эргин. Ол хайылыгы миин аттыгар ылыах баарым. Онно ол техника ылыммыт киһи диэммин биир хинтаа трактордаахпын уонна үксэ илиибинэн оттуу барыт. Техника эбитэ буолла быдан түргэн буолуо этэ. Аа, техника эбитэ буолла быдан түргэн буолла. Уонна бэйэм үксүн бэйэм оҕото оттуум буолла. Уонна оҕолорум, уонна ол дьонум кэлэннэр көмөлөөллөр. Ол кылгас бириэмэ кэлэн көмөлөөн бараллар. Мин хайын устатын тоҕор оттуун илиибинэн буолан. Хаха от хагдырыйан дохор диэбит. Кырдьык уһун унньуктаах үлэ буоллаҕа. Оҕолорун көмөлөһөллөр. Аа, оҕолорум онтон сайылыкка тахсанна көмөлөһөллөр. Оҕолорум көмөлөһөр буолан улаатаннар. Оҕобой булла. Кэргэниҥ көмөтө эмиэ үгүс буолуохтаах. Аа, кэргэним эмиэ онтон көмөлөөн, хайын аайы онтон сайылыкпытыгар тахсабыт. Тахсаммыт онно үлэлиибит. Кэргэним дьоно, бэйэм дьоно, кэргэним бары тахсаммыт онно үлэлиибит. Билигин күөх экран нөҥүө Саха сирэ барыта көрөн олорор эйигин уонна эн дьонуҥ, аймахтарыҥ даҕаны көрөн үөрбүт буолуохтаахтар. Дьэ, Сахабыт сирин олохтоохторугар уонна чуолаан ыччакка туох диэн баҕа санааҕын этиэҥ этэй? Онтон ыччаттарга туох диэн баҕанаам диэн туох. Тыа сиригэр олохсуйун. Сүөһүнү һылгыны иитин хака дьоно иһин биир сүөһүттэн һылгыттан халҕанан олорбуппут. Ол иһин олох санааҕытын уураҥҥыт тостубаккаҕыт онно күүскүтүн уоххутун бары һылгыга сүөһүгэ иитиэх наада. Иһин биир куорат тики талаан туһа тоһоххут анаабар. Иннокентий Михайлович, улахан махтал буолуохтун. Сүрдээх үөрдүм, астынным уонна маннык курдук туруу үлэһит ыччаттардаах, дьонноох-сэргэлээх буоллахпытына, биһиги тыабыт хаһаайыстыбата өссө даҕаны инникилээх буолуоҕа, мин көрдөхпүнэ. Онон өссө элбэх дьон бу эйгэҕэ ылсара буоллар диэн биһиги ис сүрэхтэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Оччотугар инникибит биһиэнэ арылхай буолуо этэ. Уус Алдан улууһуттан, Мындаабаттан эһиэхэ анаан холбоннум корреспондент Аскалон Сэмэнэп, оператор Сергей Софронов. Николай Савич Колесов, кадровай булчут, социалистическай үлэ дьоруойа, Саха СССР үтүөлээх булчута. Николай Савич Усуйаана оройуонун Тумат нэһилиэгэр 1912 сыллаахха тохсунньу биэс күнүгэр булчут дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Түөрт кылаастаах оскуоланы бүтэрэн баран, аҕатын туйаҕын хатаран, Усуйаана оройуонугар Ленин аатынан колхозка булчутунан үлэлээн саҕалаабыта. Күндү түүлээҕи, тайаҕы бултаһара уонна балыктыыра. Сирин-уотун үчүгэйдик билэр буолан, туундараҕа уонна Лаптевтар муораларын кытыытыгар бастыҥ булчут аатын сүкпүтэ. Бултаабыт-алтаабыт 37 сылын тухары үгүс күндү түүлээҕи туттаран, былааны сылын аайы 200% толороро. Күүрээннээх үлэтин туоһута, кини СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1957 сыл алтынньы биир күнүнээҕи ыйааҕынан социалистическай үлэ дьоруойун аатын ылыыта Ленин уордьанынан уонна сиэрпэ өтүйэ кыһыл көмүс сулус мэдээлинэн наҕараадаламмыта буолар. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ бу курдук бэрт сотору кэминэн бүтүн Арассыыйа үрдүнэн улуу күммүтүн көрсүөхпүт уонна кырдьык бу кыайыы күнэ хас биирдии бэйэбитигэр сүрдээх улахан суолталаах, дириҥ ис хоһоонноох буолар. Онон бу сэриигэ Ийэ дойдуну хорсуну көмүскээбит буойуттарбыт ааттарын өрө өрө тута сылдьыаххайыҥ уонна хаһан даҕаны умнуо суох тустаахпыт. Биһиги рекламаларга киирэбит, ол курдук убаастабыллаах Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Эһиэхэ анаан Арко мебельнай компания профиль улахан партията кэлбитинэн сибээстээн перегородкаларга чэпчэтии биллэрэр. Өскөтүн перегородканы бастакы төлөбүрэ суох уонна бырыһыана суох рассрочкалаах эһиги ылыаххытын баҕарар буоллаххытына 10% чэпчэтии эһиэхэ бэлэх ууналлар. Бу акция бу ый 15 күнүттэн сүрбэ бэһис күнүгэр диэри буолар. Дьиэҕитигэр эбии иккис хос наада буоллаҕына, Арко мебель компанияттан акциянан перегруппката сакаастааҥ 10% чэпчэтиилээх. Арко үлэлээбитэ 18 сыла буолла. Кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа бэртээхэй перегородканы оҥоруохтара. Ханнык баҕарар улууска ыыталлар, социальнай ситимнэргэ Арко мебель ЕКТ диэн аатынан булуоххутун сөп. Түлүпүөннэрин сурунуҥ 8914 294 42 33 нүөмэри хатылыыбын 8914 294 42 33. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэриитигэр холбонон олороҕут. Уоттаах сэрии ортотунан диэн анал таһаарыыбытыгар бүгүн эмиэ биир саха хорсун саллаатын туһунан билиһиннэрэбит. Чурапчы улууһуттан төрүттээх Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕын Николай Николаевич Пудов туһунан кыыһа биһиги биир идэлээхпит Анна Николаевна Пудова кэпсиир. Улуу сэрии уоттаах сыллара биһиги дьиэ кэргэни эмиэ тумнубатаҕа. Үс ини-бии Пудовтартан биэс уол Уйбаан, Киргиэлэй, Баһылай, Байбал уонна биһиги аҕабыт Ньукулаанньа Пудовтар Чурапчы улууһун Ачаар нэһилиэгиттэн 1942 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан барбыттара. Бу биэс бырааттыы Пудовтартан сэрии толоонугар икки убайдара геройдуу охтубуттара. Онтон кыайыы көтөллөөх дойдуларыгар эргиллибит үс бырааттыылартан биирдэстэрэ биһиги аҕабыт Ньукулай Ньукулаайабыс Пудов этэ. Кини Ильмень күөл сэриититтэн саҕалаан Берлиҥҥэ тиийэ хорсуннук сэриилэспит саха саллаата. Биһиги оҕо эрдэхпититтэн күн бүгүҥҥэ диэри олус кичэллээхтик уурулла сылдьар аҕабыт хара бартыбыала баар. Кини бойобуой суолун туһунан ол бартыбыал докумуоннара кэпсииллэринэн, биһиги аҕабыт 1943 сыл олунньуйга диэри 19 хайыһар биригээдэтигэр сэриилэспит. Онтон кэлин Ленинградскай, Калининскай уонна Бастакы Белорусскай фроннарга сылдьыбыт. Бартыбыалга хорсунун иһин, бойобуой үтүөлэрин иһин икки, Варшаваны босхолооһун иһин, Берлини ылыы иһин, 1941-45 сылларга Германияны кыайыы иһин, Кыайыы 20 сылыгар үбүлүөйдээх мэтээллэр, атын да махтал суруктар аҕабыт чахчы хорсуннук сэриилэспитин туоһулууллар. Боевому товарищу Пудову НН диэн Берлини ылыыга уһулуччу сатабылын иһин генерал-полковник Катуков, генерал-лейтенант Попель илии баттааһыннаах хайхал тыллардаах грамотаны өрүү чугастык тутара. Ону таһынан ити бартыбыалга өссө оччотооҕу саһарбыт хаартыскалар суулана сылдьаллар. Биир хаартыскаҕа уран оҥоһуктаах таас үрдүк атахтаах ваза аттыгар аҕабыт икки нуучча халлааттарыныын турар. Ийэ дойдутун иһин хорсуннук сэриилэспит биһи аҕабыт саха аллаата Николай Пудов мөссүөнэ итинник саһарбыт хаартыскаҕа үйэтитиллэн хаалбыт. Сэрии кэнниттэн аҕабыт төрөөбүт дойдутугар Дьаарыллатыгар 1946 сыл төннөн кэлбитэ уонна эйэлээх олоххо аны үлэ үөһүгэр түспүтэ. Кини сылгыга төрүкү да сыһыамах буолан сааһын тухары сылгыһытынан үлэлээбитэ. 1960 сыл сылгы төрүөҕүн 100% ситиһэн, Чурапчы оройуонун Бочуотун кинигэтигэр киирбитин туоһулуур сурук улуус түмэлигэр уурулла сытар. Онон буойун саллаат үлэҕэ даҕаны кыайыыны ситиспитэ. Аҕабыт барахсан уот сэрии күөнүгэр сылдьыбыт буолан сэрии ыар түгэнин кэпсиирин сөбүлээбэт этэ. Биһиги оҕолор интириэһиргээн аҕабытыттан Рейхстаг истиэнэтигэр илии баттаабытын туһунан ыйытан турардаахпыт. Онуоха кини онно тиийбит саллааттар бары илии баттыыр этибит диэн хоруйдаабыта. Рейхстаг эркинин репродукциятыгар билигин элбэхтик бэчээттэммит «Были и мы из Якутии» Донской диэн автографтар үөһээ өттүгэр Берлин, Пудов, 8-5-45 диэн араспаанньа чуолкайдык көстөр. Бу биһиги аҕабыт буолуон сөп дии саныыбыт. Ити суругу олус болҕойон, кичэйэн көрбүт түгэммит үгүс. Күннэр-дьыллар ааһан истэхтэрин аайы аҕабытынан киэн туттуубут өссө күүһүрэн иһэр. Төрөппүттэрбит Николай Николаевич уонна Матрена Хопроновна ыал буолан биэс оҕоҕо күн сирин көрдөрөн, кылгас үйэлэригэр биһиги хаһан да кинилэри умнубаппыт курдук үтүө өйдөбүлү хаалларбыттар эбит. Төрөппүттэрбит барахсаттар бу сирдээҕи олохторугар кылгас дьылҕаламмыттара хомолтолоох. Билигин төрөппүттэрбит ситэ олорботох олохторун оҕолоро сиэннэрэ салгыыр, кинилэр ааттарын үйэтитэр аналлаахпыт. Аҕыйах сыллааҕыта уоттаах сэриигэ хорсуннук сэриилэспит аҕабыт сырдык аатыгар диэн төрөөбүт алааһын сөбүлээн сынньанар сыырыгар мэҥэ таас туруорбуппут. Чурапчы дьаһалтатын бэтэрээннэр сэбиэттэрин быһаарыытынан улуус киинигэр киин сквергэ аҕабыт мөссүөнэ үйэтитиллибитэ. Бу курдук күндү киһибит Николай Николаевич Пудов аата норуоппут килбиэннээх историятыгар кыһыл көмүс букваларынан сурулла сылдьарыттан биһиги кини оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ киэн туттабыт. Биһиги аҕабыт курдук тыһыынчанан ахсааннаах саха ньургун буойуттарыгар сүгүрүйэбит. Кыайыы, кыайыы күнэ, улуустар, улуу кыайыы күнэ, дьол-сору кыайбыт күнэ, сүрэх күүскэ тэппит күнэ, кыайыы күнэ, уруй күнэ! Мин хос эһэм сэрии ветерана Кыайыы саллаата! Өйдүүбүт, киэн туттабыт, сүгүрүйэбит! Посвященную к 80-летию Великой Победы! Ыам ыйын алтыс күнүгэр киэһэ алта чаастан Александр Пушкин аатын сүгэр нуучча драмтеатрыгар Туймаада судаарыстыбаннай ырыа ансаамбыла Кыайыы күнүн көрсө «С чего начинается Родина» диэн театрализованнай дьүһүйүүнү киэҥ дьүүлгэ көрдөрүө. Бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтэбит. Бу сарсыарда ыалдьыттар кэллилэр. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа Эдуард Баланов уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна Айталина Спиридонова. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттарбыт. Онтон дьэ эһиги маннык туруорууну хас сыл аайы туруораҕыт дии? Араас тиэмэлээх, араас ис хоһоонноох буолар. Онтон быйылгы бу туруоруу хайдах ис хоһоонноох барыаҕай уонна ити маннык идея, тема туох санааттан кэллэй? Туймадан самбыл кирдик сыл аайы туруорар. Бу маннык военный спектакль ыам 9 күнүгэр диэн. Онтон быйыл Улуу Кыайыыбыт оҕуһун сыла. Онон биһиги эмитэ ансаамбыл хадара эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан кэлбиппит уонна бары сыл аайы атынтан атын идея төрүүрэ диэн уопсайынан уустук ыарахан даҕаны буоллаа дии айар дьоҥҥо Ол гынан баран быйыл биһиги хаддар эти оҕуһан сылыгар Улуу Кыайыны уһансыбыт геройдарбыт диэн. Холобур хадара сүрүн тиэмэ. Аны геройдарбыт биир киһи диэн буолбат. Геройдарбыт элбэхтэр этэ, ол курдук биһиэхэ ол онно көстөн ааһыаҕа, ааттаныаҕа Федор Попов, Федор Хлопков уонна биир хас биирдии ыалы таарыйбыт ичи быһылаан буоллаҕа дии, уопсайынан сэрии диэн. Онно Малгиннар, инник киитибит даҕаны сразу бу Малгиннар ийэлэрэ мөссүөнэ көстөр. Тоҕо диэтэххэ кини бу хас биирдии саха сирин киһитэ бары оҕолорун ыыппытыттан биэс оҕото кэлбэтэҕэ дии. Онон ити барыта ичи тула маннык көстүү буолуоҕа. Оччоҕуна биир сюжетный линия булбакка, хас даҕаны блогунан араас-араас буллаҕа дии. Холобура, Айталина, эн тугу гыныахтааххыный бу дьүһүйүүгэ? Отон бу бу киһи сүрүн оруоллаах диэн хуо хас биирдии киһи бэйэтэ герой, хас биирдии киһи араас-араас оруоллаах. Онон главный оруол диэн хуох биһиэхэ уопсай барыта барар. Аны бу туруорууга искусство араас көрүҥэ барыта киирбит эбит. Ырыа буоллун, үҥкүү буоллун, испиктээх буоллун дии. Итиннэ ити туһунан кэпсиэххэ эрэ уонна хас ырыа ылланыаҕай аны нуччалыы, сахалыы икки тылынан барар да? Икки тылынан барар. Сахалыы даҕаны, нууччалыы даҕаны уонна оттон үҥкүү битии барыта баар буолуоҕа. Үҥкүүбүтүн бу Альберт Никитин туруорар. Режиссербут Александр Васильевич Титигиров уонна биһиги уус-уран салайааччыбыт Светлана Павловна Иванова оҥорон таһаарбыт бу куоласка, хас да куоласка арааран оҥорон таһаарбыт ырыаларын хас биирдии киһи билэр, сөбүлээн истэр, сүрэҕэр тута сылдьар ырыаларын ыллыахпыт. Сольнай ырыалар даҕаны, ансамблда ырыалар бааллар. Бааллар. Айтаппытын курдук биһиги холобур наар өдүү хайыыбыт ырыаһыттар ба үҥкүү биһиэнэ буолбатах диэхпит холобур аны драматический артыыстааһын диэн эмиэ туспа көрүҥнэр буоллаҕа дии. Ону бу Туймаада ансамблга хадары барыта биир туохха түмүллэр. Аны бу именно темата холобур киһи бэйэтэ туох курдук хас биирдиибит бу ис сүрэхпититтэн кыһаллаах диигин буоллаайда. Инньэ гынан ол кирдик хамнана хамнаныыбыт да баар там актерскай да өттүтүнэн күүстээхтик бары үлэлииллэр, көстүүтэ наһаа киэҥ уонна элбэх. Онон мин саныахпар бу Туймаада ансаамбылы өрүү биһини кэтээн көрөр дьонноох буоллахпытына, бу именно ыам ыйыгар барытын көрүөхтэрин сөп диэн. Тоҕо дьэ атын түгэннэргэ биһи таххан ыллыыбыт эрэ буоллаа дьэ. Олус интэриэһинэй көрдөрүү буолаары турар диэххэ наада. Аны дьэ билигин бу күннэргэ бэлэмнэнии күүскэ өрө оргуйан олорор буолуохтаах да? Олох күн иллэҥмит суох диэн. Олус интэриэһинэй бэйэбитигэр даҕаны. Холобура биһиэ ырыаһыттар кыдьык буолуохпут дии. Онон бары эһидэмнээхтик үөрэ-көтө, долгуйан тураммыт үлэлиибит, хамныыбыт, бириэмэбит олох суох диэн. Баҕа санаабыт диэн туох бу сыл аайы көстөр кидик спектакльлээх буллахпытына быйыл биһиги оҕолор сылдьаллара буоллар диэн. Билигин холобур баҕана тоҕо диэтэххэ Пушкинскай иҥин диэн киирбитэ диэти олус туһалаах олус элбэҕи бу культура эйгэтэ билии дьоҥҥо көмөлөстө диэххэ наада. Уонна бу биһиги билигин бу патриотизм, дойдуга таптал диэн көрдөрөбүт Ону биһи оҕолортон аҕалыахпытын наада. Ол иһин биһи мин саныахпар оскуолун оскуола оҕолорун ити ийэлэр, эбээлэр аҕалан көрдөрөрдөрө буоллар. Хатта кинилэр бу бэйэлэрэ илэ харахтарынан көрдөхтөрүнэ маннык буолбут эбит, маннык дьоннор олорон ааспыттар эбит, бу дойдуга таптал диэн хайдаҕый, муҥура суох таптал диэн тугуй? Бу ийэ киһи оҕолорун сэриигэ ыытан баран ким да кэлбэтэх диэн чин наһаа ынырык көстүү буолла дьиҥэ. Оннуттан Ол да буоллар ити бириэмэтэ буолан оттон олох баран истэҕэ дии. Сэрии да буолбутун иһин орто олох баран иһэр. Таптал да баар, үөрүү-көтүү да баар этэ диэн оттон. Ол эмиэ көстүү бар да баар. Көстүү баар буолла. Холобур тыыл өттүтэ баар. Ол бары антах эрэ диэн буолбатах буоллаҕа дии. Холобур бу хаалбыттар эмиэ биһи бу хаалбыт кэлэн адырбыт буоллун, тылбар хотуттарбыт буоллун, тыыл үһэттэрин наһаа элбэх оҥордохтор ити бириэмэ ол барыта көстөр. Оттон кырдьыгы уот харахха көрөр буоллахха дии, бу ыччат өттүттэн төһө интерес баарый бу маннык тэрээһиннэргэ? Биһиги оскуолаларга сылдьабыт дии. Билигин тахаддар инник туох киирдэ хап оскуолаларга сылдьабыт, бу Саха гимназия, ЕГНГ-ҕа эбиһат сыл аайы сылдьабыт. Оҕолор наһаа интэриэһинник көрөллөр. Просто интэриэһиргээн көрөллөр, но сылдьаллар даҕаны автобус толору буолар. Уонна хас биирдии ырыаҕа кинилэр ыллаһалар Ону маны тэһинибин оҕолор быдан аһаҕастар тем улахан дьоннооҕор. Чэ улахан мин холобур бэйэбит өйдөөн көрөрбүтүнэн ол иһин мин саныахпар билигин бу только оҕолор өйдөөбөт буолуохтарын сөп баар. Ити концерт буолар да буолар кыһам аттар билбэттэр буоллаҕа дии. Ону ити улахан дьон өттүттэн учууталлар өттүлэриттэн инник үлэ барыан наада эбит. Оҕолор бу ханна эрэ эбиһээ сылдьыахтарын кинилэр кэллилэр даҕаны Син биир олох көрөн, интириэһиргээн баран таххан баран. Кыра да болҕомто наада буллаҕа дии Бастаан кэпсээн, оҕо интириэһин тардан, быһааран, баран бу маннык концерткэ холобура илдьэ кэлиэхтэрин сөп буоллаҕа Аны наар этэбит холу ийэ дойдуга таптал, аҕа дойдуга таптал диэн. Холу ити туохтары диэн эмиэ араарыахха буолла оҕолорго холобура эмиэ быһааран биэриэхпитин сөп буолла. Аны билеттер билигин атыыга таххан тураллар да? Хайдах хантан ылалларый? Билеттер буллаҕына нуучча театрыгар кассатыгар бааллар уонна оттон биһиэ Туймаада ансамбл сайтыгар бааллар. Ээ сайтынан эмиэ тылыгыт дии. Наһаа үчүгэй дии. Сайка ким диэн буоларый? Туймаада. Туймаада. Онтон дьэ бу кэнсиэри таһынан бу туруорууну таһынан эһиги күүскэ үлэлэһэ үлэлии хамсыы сылдьар буолуохтааххыт күннэтэ өссө Туох онуннааххытый? Туох былааннар бааллар? Туох былааннар бааллар? Көпсө. Былаан киэҥ. Былааммыт улахан һэп сэгэтэн, аны бу кыра соһуччу вопрос буолла дии. Бу холобур олох чөккөйдөнө только сэгэтэн этерим ду. Биһи бэс ыйыгар Надежда Георгиевна Бабкина Россия народная артистката ыҥырыытынан биир ыйтан ордук кэриҥэ Дальний Восток Корея гастроллуу бараары сылдьабыт. Туймаада ансамбл. Дьоно 12 артист, артист барыахтаах, онно ол кэлиэммит бу «Песня России» диэн улахан фестиваллаах. Онно бастакы ырыып буолбатах, икки тыһыынча сэттэ сылтан элбэхтик ырыттыбыт. Билигин билэр үлэбит диэххэ наада, онно бу Россияны кэлиэхэ диэннэр эмиэ бу Россияҕа элбэх омук, биир нуучча омук буолбакка, элбэх омук, элбэх культуралаах бу бааллар диэн көрдөрөллөр. Дьоҥҥо сэргээх. Онон биһи аныахпар эмиэ наһаа улахан проект. Бу иннинэ даҕаны элбэхтэ дьыл көп буолар Россия куораттарыгар. Төһө интириэһиргииллэрий саха култууратын? Антихан Интириэһиргииллэр уонна билэллэр ахан, ыныртык билэллэр. Хороҕор ардыгар оттон куорат устун кэрийэ сылдьар буолааччылар дии, эккирэтэ сылдьар буолааччылар. Иккистээн көрөөрүлэр. Хулустар диэн онно манна хадыр хайааччы, соһуйааччы маннык буолаллар. Истэн соһуйаллар. Баар биир концерт куоракка концертаатыбыт, атын куоракка тиийбиппитигэр ол же дьоннор онно эккиртэн тиийбит буолаллар. Буолаллар. Онно соһуйаҕын ба эһигини батыһа дьон көрөр. Онон ыам ыйын алтыс чыыһылатыгар киһи алта чаастан Пушкин аатынан драмтеатрга Туймаада государственный вокальный ансамбл туруоруутугар хайаан даҕаны сылдьыҥ, көрүҥ, сэҥээриҥ, уонуттан кэлэн иһэр улуу бырааһынньыгынан түгэнинэн туһанан эҕэрдэ буолуохтун. Махтал. Махтанабыт. Үлэҕит тэтимнээхтик бардын. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биэриибитин түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕа тыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолуҥ.